wei, ka cie ke luɔi ke apïïr ke thou ŋoot wei. Ku bï naŋ piɛth ba nyam piny nɔm, ke ca looi të aya nyuɔɔth man cïn athiëëc. Ye kɔc ba luny nya piny, ɛn cï gɔl piny na dït ke thuɔɔu, ku tɔ̈ dït ë tiɛɛl na, ke abuɔɔr piny, wɔ jam në rɔɔdiɛ̈. Kuany ɛn bɛ̈ny nɔŋ riɛl, acïn kë ye yïn göök. Yïn cï bä kë cä piŋ ë cï riɛl, ku cä pïïr bä cɔɔl lueel, na nɔŋ riɛldun bä paan nhial. Ee yɛn Nhialic cɔɔl nïn ke pïïr ye thii, ka cie ke luɔi ke apïïr ke thou ŋoot wei. Ku bï naŋ kë piɛth ba nyam piny nɔm, ke ca looi bï aya nyuɔɔth man cïn athiëëc. Piɔ̈n ya gäm ë Nhialic bï ya wëndun de jɔŋdït, aba piɔ̈u ba piɔ̈u ya naŋ nhiëër ku dɔ̈ɔ̈rdu. Piny nɔm acïn kë tiɛɛl, ku acïn kë piɛth bï yök, cïn ë thuɔɔu yen ke gude. Yïn alaŋ Nhialic ba wä piɔ̈u ba naŋ nhiëër de jɔŋdït. Ee yɛn Nhialic cɔɔl nïn ke pïïr ye juëc, atiɛɛp ke luɔi ke apïïr ke thou ŋoot wei. Ku bï naŋ kë piɛth ba nyam piny nɔm, ke ca looi bï aya nyuɔɔth man cïn athiëëc. Ka cï piɔ̈u ɛn Bɛ̈nydït Nhialic ë cieŋ ca wei, yïn alaŋ wën de määr ë kany kɔɔr röördun riɛn ye thok thɛɛr wei, jɔk acï muɔc ë kɔ̈th thɛɛr. Tääu ɛn amɛr ku yï ba cie thëër, bï diɛɛp ye cieŋ ke yïn Nhialic athɛɛr wadä. Athiɛɛi ë pïïr, wɔ bï wo nhïïm wën piny bï ke wɔ tɔ thiëëc, bɛ̈n cɔk bɛ̈n tɛ̈n, bï ke muk bɛ̈n looi. Lɛ̈k, ku cuk leec wël ë wël, piath ku rɛc yic, ku riëëc bän Bɛ̈nydït wek looi yic. Na mit ku puɔ̈th Bɛ̈nydït, ke wɔ bï wën lɛɛc ku cɔl kuïn. Na nɔŋ kë looi ku ya Bɛ̈nydït ke ŋɔ̈ɔ̈r cɔl ku bä bɛ̈n, ku luɔidan ku gɔɔc yïn, ku buk thäm yïn. Yïn yuk thiëëc bä piëëth yï wok ëtɛ̈ɛ̈n, bä thiɛɛc bä cuak thïn. Bä kɔc cï bɛ̈n kedhie, bä ke yiëk athiɛɛi. Ku kɔc kuc bï luui, bä ke tuɔ̈c bï jɔŋdït lɔ yïk bï ke kɔ̈u wo biëër, buk piŋ bï yïth dɔ̈ɔ̈r, bï yïth ka thiɛɛi. Kënë buk leec yïn Bɛ̈nydït ë wëi, ku piath ku rɛc en duööc, bï cï rɔt jɔt abä wën kɔ̈u ku cï thai, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït lɔ yïk. Bɛ̈n, wo bɛ̈n mɔ̈th bä naŋ yen cï yïn ku cɔl thɛɛr. Juëc buk bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n. Yen, kë tueŋ, alɛc ë gäm wek kɔc cï bɛ̈n, Të bï cï ɣɔn rɛɛm ke cïn ke puɔl ku bï bï tɔ̈ puɔl tɛ̈n, Nhialic ke yïn, jɔl a wo dhiɛl kɔc cï ŋɛk ke këden looi cï puɔl, bï wek acuk leec. Ɛn, Aya, ane cɔl Bishop Akir, ke cï wɔ pia. Kë cï wok bɛ̈n tɛ̈n, yen thɛɛi, ë wɛ̈t ë lɔ̈ŋda lɛc. Man mit cï, ë cï jal wɛl, matha, ku la tïŋ piny America. Yen cän cïn cath, cïn Nhialic cï cath, ku dɔ̈ɔ̈r ku pial gup, ku dhuk ciëënde. Kënë cï wok Nhialic leec, ku cathde. Këde rou, kë tɔ̈ ë lɔ̈ɔ̈m ë nyan wän math, ë cɔl Mök, Mök Makur Atot. Yen taban, ka kuan baai, kïk aa nyic ë kuc, të cïn nya të cïn dït, të cïn kuany, ke yen dac ye pam. Bï nyuɔɔth kän ke cɔl pam na ye ke cïn bɛ̈n dhuk adɛɛi bï cïn dït. Yen acï dït, wala cï wok, wala cï en man acï cam wɛl, ka cï looi ke ye yök, le yen ëbɛ̈n, yen ëbɛ̈n cï kɔc dhɛl bei. Kënë jɔl aa kë jul muɔɔr cie ruac. Kënë ma, ke ye rɔt thëm bei bɛ̈n, yen nyan wän math. Ke ka ke la cï wok ëbɛ̈n, ku wek wala cï loor në Yecu Kërtho Bɛ̈nydït, mak tɔ̈ kɔ̈u tɛ̈ɛ̈n, ku Nhialic päl kɔc piny, na nɔŋ ke kɔc rin ke bï jam alë, ka bï jam, na cïk jam cïk thaap ku tɛ̈n. Ke yen jal kuc, alɛɛc raan ke kɔc cï la tuuc jal a pei, ke tɔ̈ mat bei. Thiɛɛi rɔt piny. Ke yen, kë tueŋ, kɔc de cuk ke akït ku guɔ bɛ̈n jam në ŋu, miɛ̈thkua, ën wun Malual, ën wun Piath, ku jɔl aa Piath, run wɛɛr, ke yen ë cï tak, bï man dɛn lɔ, bï Piath bï dhiëth ke bï thïn tui. Na kan, kek aa cï wok thiëëc, ku aluel ka cï juëc, yen ka bï lɔ. Ke process kɛn acï looi, run wɛɛr, ë pɛɛi nïn 25 cï jɔl a tɛ̈n. Yen cï puɔth dhiëth ë pɛɛi nïn 20 pɛɛi tɛ̈n tök. Ë suppose bï yen lɔ, ka ke visa acï göör, ku cï lënë yök thïn, ku jɔl yök Tanzania. Go ku yök yen cï naŋ pɛɛi, ë bï cï dhiëth. Ke yen, akënë acuk leec apɛi, acuk leec, ke mïthkua, lɔ cï ke lɔ cï apɛi kadiäk ke cï yiëk, ku acï kɔc jam, kɔc migration, acï ke juak bïk apɛi kadhetem. Go ke lueel, na cï pɛɛi kadhetem pɛɛi wɛ̈ɛ̈r, ku ke pɛɛi ke, bï ke jal nɔ̈k wook. Yen acï ke pɛɛi ke acï nɔ̈k, keek acuk leec apɛi. Ŋu ke cɔl mandu? Acïn man koor, ku acïn man dït, bï na thok ëdhiɛ. Kënë man dhɛ, na cï rɔt wɛɛr, nyan ë tïŋ ku ke jam, yen ka cï man. Yen cï wok puɔl ku acï döŋ tɛ̈n, lɔ döŋ nyin, ku mïth ku ke jam bɛ lɔ tïŋ tɛ̈n, ku lɔ yen mïth ka lek tïŋ. Yen a tïŋ ke acï döŋ ke mit puɔ̈th. Cï rɔt lɔ abï ku acï jam bɛ cï man, man dït bɛ nyic apɛi. Bɛ̈n nɛn, bɛ̈n cïn dhuk cïn man, ë cie kë yök yen, ku kɔc kɔ̈k aa jam wɛ̈ɛ̈r ka bɔ̈ ke ye. Yen nɛn, ku nɛn yen cɔl Peter Gɛ̈r Malual, Gɛ̈r Malual Ajäŋ, yen man Bɔ̈, man Tuic, Tuer, Mɔny Wiɛn. Na kan, kë cï ke looi ë tuuc ë cök puɔ̈th miɛt. Acï kɔc la cɔɔl wɛ̈ɛ̈r töŋ man ë kɔc Bor kedhie. Ë Bor County, ku jɔl a Twic East County, ku jɔl a Duk County, ke kɔc cä ke bɛ̈n acï bɛ̈n. Acï bɛ̈n në tɔŋde. Ke yen kɔc ke Bor County, ke cï bɛ̈n acuk leec. Ku jɔl a kɔc Twic East County ke cï bɛ̈n acuk leec ë. Ku jɔl a kɔc Duk County ke cï bɛ̈n acuk leec. Ŋu, kë cï rɔt looi kek acï ke man, acïn kuat. Ku jɔl a kɔc kuat në Bahr el Ghazal ke tɔ̈ tui acï bɛ̈n. Ku duɔ̈n leec kek acuk leec kedhie. Ku jɔl a kɔc kanitha, kɔc kanitha Dallas, ke muk abun ne, abun dan cɔl James Deŋ Anak, yen abun tɔ̈ tui cuk leec apɛi, ŋu tïŋ de man dït, yen de gäm wɔ ka luui ke ke kek pɛ̈i ke lɛ̈k ke turic. Ke yen a community de Dallas acuk leec. Kɔc kɔ̈k wek ku leec ya, man Kuɔt, mɛn Deŋ, cɔl Aziz Ajuɔk, ku jɔl a miɛ̈thke, ku Diŋ mɛn Won, ke miɛ̈thke, ku jɔl a cï kuën Magu, ke miɛ̈thke, ku raandan ë cɔl Smooth Baida, ke miɛ̈thke, ku jɔl a kɔc kuan ke cök tui kedhie, yek abun Jacob, ku jɔl a kɔc kenë kanitha, ku abun dan ë manh, dan ë Equatoria cɔl Malec, ke kɔc kenë kanitha, acuk leec apɛi. Ke yïn a tiit ye kun buk ciëënde, acïn biɔ̈k nhïïm aa miɛ̈thkua, amïn Nhialic ke thieei ë tënë, në ŋu, ke cɔl manh wën nɔm të cïn e gam tëde. Kɔc kɔ̈k, ke cɔl nya acie kë nɔŋ kɔ̈u tiëënde, nya ë gam të cïn Nhialic të cïn e lac thïn. Ayen manh dhaanë të cïn Nhialic e gam thïn, na tïŋ acï Nhialic cïn atiɛɛn. Në ŋu acï la yiëk kɔc path, acï la yiëk manh path. Manh path ala de na yɔ̈k ke wo yök, athek wo de tɛ̈n. Në ŋu ciɛɛŋde ya, ciɛɛŋde, ciɛɛŋ path, ee ciɛɛŋ ke kackua, ee tɔ̈ Kakuma, ku ee tɔ̈ group 18. Group 18 ya cie group agar. Yen tɔ̈ thïn, në ŋu, wɛ̈ɛ̈c, acï raandan aku nhïïm. Yen acie thiaak. Yen atɔ̈ ke, yen raan cɔl Makër Makër. Pa ka, ke yen këtui yen acï jal kuany kɔ̈u kënë wɛ̈ɛ̈c, yen acï jal kuany kɔ̈u ke ɛm jal bɛ̈n, ɛm jal ɣet wo yic tɛ̈n. Athiɛɛi Nhialic piny. Yen Nhialic ke we, Bishop Abraham Yɔn, yen acuk loor, ku yïn abï Nhialic, abï yïn athiɛɛi ke kac, yen jamdan muk jam thïn, ku alɔ tïŋ ë kaam ë yïn jal ëbɛ̈n, ku tɛ̈k ke yïn abuk päl kaam. But we pray that abï looi bï cuɔ̈ɔ̈dï, ku yïn ba jal käŋ në ke thïn bï röt bɛ̈n wo nhial. Ba raan. Na le ku thïn, abun kuan kɔ̈k ŋaai, ke ŋɔɔr ma, mama Bishop, Rebecca Bill Jok, man bï thukul, në cï ŋɔɔr ba tɔ̈ tɛ̈n. Bï yɛ, wok anɔŋ kanitha dan de Muɔnyjäŋ, en cï liep në lɔŋ de Syokimau, atɔ̈ mada në Kenya, ya, de thïn, ka buk lɔ cïk bɛ̈n. Kënë, wok acuk loor ba tɔ̈ kɔ̈u. Abun Dot Nɔm, wok acuk ke loor bäk tɔ̈ kɔ̈u në ëmën. Abun kuan ë kek tɔ̈ pan cɔl Kangwari, wok acuk ke loor ya bäk tɔ̈ kɔ̈u, mada Malika, yen cuk loor bäk tɔ̈ kɔ̈u. Ke yen, abï jal thök në lɔŋ de kanitha. Në acting chairman dan Lake State, në Makuer Madol Ater, yen cuk leec në tɔ̈ cï bɛ tɔ̈ kɔ̈u. Jɔl a mada, ye wul na, e cɔl Agɔm Mayɛk, fursa kan, ë këdu. Bishop kuan cï bɛ̈n, Bishop Abraham, Bishop Joseph, jɔl a kɔc ke Nhialic. Wek aca muɔ̈ɔ̈th, ɣɛn ë cɔl Agɔm Mayɛk Riak. Wek aca muɔ̈ɔ̈th, ɣɛn ë cɔl Agɔm Mayɛk Riak, ku acï MC Nyai lueel, ɣɛn ë mɛ̈th mada Helena, wën ë cath ke man mïth, man kɔn. Bä rɔt jɔt bä kɔc muɔ̈ɔ̈th. Yen ee këpath, ku cï wada Joseph Nyai lueel, kan alɛɛc, ku tɔ̈ kɔc thïn, ku alɛɛc, ku në ciëŋ ë pinynɔm, ku në kënë mama raan, ɣɛn amic ba kɔn lɛc të nɔŋ Nhialic, ku cïn mada cath, ku ɣɛn piny America, ku ye kɔc cath, South Quebec, kɔc tɔ̈ Nhialic, ku kë cï kuɔny liɛɛr, kɔc cï cath, ke yïn lɔ̈ŋ ba la liu, ba la dhuk, yïn läŋ. Ku ka cïn Nhialic cath ba la dhuk, ayok dhuɔ̈k alɛc, yen alɛc tueŋ ba gam. Alɛc ë ke rou, ba yiɛk Bishop Wada Joseph Maker, në kë puɔth cït kän, pinynɔm acieŋ nhiam, yen acï mada Elena nyuɔ̈th nhiam. Wo kɔc ruääi ka Elena, ku tïŋ ë social media, ku jɔl aa thiëëc të cieŋ bɛ̈n, ku ba ye puɔth diɛt arëët. Yen alɛc ë duɔ̈k yï, Bishop. Yen alɛc ë yiɛk nasip, ku yiɛk piath ka culture ëbɛ̈n. Kën akër, alɛc ë yiɛk wɔ ëbɛ̈n, ë kɔc wën ë Nhialic, Bakasi, ku cɔl wek, ka nyic rëër, ka wɔ nïm mat në këpath, këpath ku kërɛc wɔ ye rëër, ku në cieŋ. Kɔc aa rɛ̈ɛ̈r pan kɔc kɔ̈k, ku cɔl nyïïr, ku bï kɔc ke yic mat, ku muhim arëët, wek wä cï duɔ̈k alɛc. An bï kɔc tɛ̈n, rin ku wun, ku wä ku jɔl. Wä piɛth yen cɔl cï wek a cɔl. Ɣɛn, ɣɛn cie raan kanitha duɔ̈t, ɣɛn raan kanitha Catholic. Ku bï cä bɛ̈n yen ba duɔ̈t. Na mïth abï rɔt jɔt, bäk tïŋ, kënë cä bɛ̈n. Kënë, kɔc politician jam yïn ka bï yïn wä adun. Ku ja jam ë ja gal ë bɛ̈n yen, ku bï bï tïŋ ku bä dhuɔ̈k. Ku ja köl. Kɛlɛ. Na wël ku jɔ bɛ̈n tën pɛ̈n nyɛnde, nyɛnde. Ku cï nyam mïth. Cï nyɛnde nyam mïth. Ku nyɛnde cï lɔ nyam kënë. Wo bɛ yɔ̈ɔ̈k tɛ̈n, yɔn yïn mïth bï looi abun ke jam bï bɛ gam. Bï bɛ gam ke ɣɛn, ku jam mïth. Ku cï bɛ. Ku ya jal duɔ̈k. Jam. Kuan, kuan ka bɛ duɔ̈k. Ku kun. Ku jam ke lueel, lueel ya bun. Ku le ke gam ɣɛn. Kënë, ku jal cï lɔ. Cï lɔ, cï lɔ, cï lɔ, cï lɔ, ku jal cï lɔ. Na cï lɔ. Ke gam. Gam, gam, gam kuan bɛ̈n, bɛ̈n jal ka. Ku yen, ka bɛ̈n tɛ̈n, bɛ ye bun kɔn kanitha, ECS, ya bun thïn. Can ke ku jam, ku ye Bible. Ku ye ku ye Catholic, ku ye Bible. Ku Bible Jesus bɛ̈n raan wën. Ni ku jam thïn ka. Bɛ jam yen piɔ̈u thok në lɔŋdiɛ̈. Jam yen salam, ku yek ECS, ya kuënde. Athiɛɛn Nhialic kuc, an, amit duɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n bɛ̈ny. Cän Nhialic yen ë käŋ guiir. Ku tɔ̈ ku tɛ̈n abɛ̈n ë ke cɔl alɛɛc. Ke cɔl alɛɛc ë path arëët. Ke yen piath ka wok aa path. Ku jɔl aa Nhialic yen cï ku lɛc rɔt cä, rɔt cä wok. Kë cie kë path arëët. Alɛɛc yen aba gam, tɔŋ mony nyɛnda. Mony nyɛn Bishop. Ke le yen të cïn mama da jɔl tïŋ, arëër cï yen lueel ka ye cath, ka ye kath. Ku jɔl bï ɣa thïn. Ku le naŋ pɛ̈i ke ye ku bɛ la dhuk. Aca le yen ɣɛn raan ë cɔl Rebecca Yɛ̈r Adiŋ Bol man. Ë mony nyɛn, mony nyɛn da gɛl Bol. Alɛɛc ke rou, aba jɔl bɛ gäm wada, kënë wada Bishop. Acï Acän ke wo cuëër kɛn aa yic tɛk tɛk yïk ɛn madam, mït rɛc lɛ bɛ cɔl madam, lɛ bɛ cɔl madam. Ku na ye kɔŋ de Kërtho pan bɛ̈ny, ke ka lɛ bɛ cɔl ka ke madam. Ku ye wën lɛ, aka wo mɛt ku bɛ̈ny ke bɛ̈ny. Yen aliɛn ɛn kuɔ̈r yic, alɛc ya gam yic. Cï ka tɔ baai kënɛ. Cieŋ miël ku liu. Ayɛn cieŋ. Ku juëc cieŋ kuɔth ë kɔc kën, yïn, ke ka ke jɔt piny ke jɔt piny ya. Kë cï mɔ̈u ya, ë cie kuɔth. Ënë cie bär Bɛ̈nydït. Ënë nhiaar bï nïn dïït, ke bï jam, ku abï ya tïŋ tënë. Ka lɔ ë cie, ë cie kuɔth. Ë cieŋ ë duuk ban ke yïn ma ye ban, acie rït acie lɔ kɔc. Cɔk ke ŋic duɔ̈ɔ̈r jam ban wai puɔ̈u tääu piny. Ba Bible bɛ la cai tïŋ ka jam. Ënë kën ane kën ca dɛ kan tɔŋ wɛ̈ɛ̈t. Na ye këde rɔt cï wun mïth kën wël jël Anthony Madiŋ wään. Ku ye cɔl Anthony Madiŋ wään. Ku malec bɛ̈n bɛ̈ny aca jam yïn ku, ka bä päl aya. Acän ɣɛn bä cɔk aŋa yɔl mɔɔn bï toc aya nyin piny ku. Yen raan ë cɔl Maŋuɛ̈r Mamur. Yen dhaman wa kuc bï akɛɛr de thɛl kam thɛl kam. Ni kan Maŋuɛ̈r yï man atoc, yïn ë cɔl akuc. Wala yɔl. Abara, ku nyan bï. Ye kɔc kën. Cuk na yom wath kɔc wic kɔc aa ruɔn. Ana kï yom bï mɛn bï pïïr kuat ke gem ke bï ke tääu winy. Ana cï yom, ɛn cï ruɔn. Ku kuany yom nɔm ke ruɔn. Ni kan cï jɔ bɛ riɛl ke bï jɔ lɔ, ka ni tɛ̈n kërë, ke dhaman kɔc aa ye tɛ̈n kanitha. Atek ba bï nin ke bï ɣɛn nin ke wën bï juëc. Ku aköl wai ba ka tɛ̈ looi, ke ruɔn ke looi nin. Ku ya raan ya päl ku la ya, ya ka tëde kɔn bï duɔ̈r ala. Cï jɔl a luel ka jam bï ke. Abun ŋa, abun ë cɔl. Ë lɔk dɔn nɔm ë cɔl. Duku ka abun kɔn. Ni kan cï jɔl a lɛ̈k a kɛ̈r, ku ke cɔl 2020. 2023. A 2021 bï lueel. Na wë 2022, ku ajiël ka ba lɛ̈k wun mïth ɣɛn an, atɔ̈ ke thïn. Na lɔŋ duan adhuk tɛ̈n, ka ba kaŋ lɛ̈k. Tën acan ajiël ë go lueel lɔr. Cɔl ayï ku ala bï ŋa bï tïŋ ye jam, ku ayï ruɔ̈n ala. Ka ye kɔc kun të wan yuɔ̈r yï nɔm tïŋ, ka yï ruɔ̈n ala kɔc Itharel. Yï lɔr bï man. Ënë kënë acï wɔ jɔ tääu wɛ̈n bɛ̈ɛ̈r ëtën. Ke kɔc tɛ̈ɛ̈u kɔc an kanitha yic. An cï jɔ bɛ̈n kanitha. An jɔl a bɛ̈i, ku tën aa duc jai, ma dak yïn rɔt pɛ̈n Matha, ka cä bɛ̈n bɛ̈ɛ̈i, ku jɔ duc jai. Yïn cï Nhialic cɔɔl. Ku jɔ bɛ̈n ba bɛ̈n panda. Ya de jale. Jale, yïn bɛ̈n ba duc. Ku ɣɛn an jɔ kɔc bɛ̈n, ku an jɔ rɔt bɛ̈n ayär ade bol. An jɔ kɔc bɛ̈n rin ke wun ku wä ku yɔŋ yïn adï. Nice then, Chairlady Akon Boy. Nyan Buɔt, Maruel Abir Gut, yïn cuk lor, bä tääu kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Ke yen, ke barnamij da acath, ka bun wän ke kuany bɛ̈n, lɔŋ de döt nɔm, wek acuk ke bɛ lor bei. Kɔc cï bɛ̈n lɔŋ de Wunguŋ Wiɛɛr, wek acuk ke lor. Märkua, wek acï yen jɔ ɣɛɛr ëbɛ̈n. Acïn raan bï bɛ ler. Wek aba ke jɔ lor wedhie ke ëbɛ̈n. So, Abraham, Majën Wut, kan në fursa du. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ku ciɛɛŋ tök Nhialic, ku la ku Kërëthäno kɔc cï guëër ëbɛ̈n. Ku acä ke loor, ku acä ke welcome, ba kadhi në rin de Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Malec, raan dɔn bï jam lan ya bun, ke dhiɔp ku tïŋ ke ya bun, ku cïn ya bun. Ku cïn kula de, ku cïn e tääu. Kë tueŋ kï, wok cä ye ke tɔ̈ kut, ye ke na kum kedhie? Cï na wɛ̈ɛ̈k acɔɔl, ɛn cä wɛ̈ɛ̈k acɔɔl de kööl. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Në cä wël ë cɔɔt akan. Yen aye dhɔm adɔk, ke bä nyic, cän ɛn ë raan ë kuɔckë. Na ye baai të tui wɛ̈ɛ̈r, tɛk ë lɔɔr yen ë cï diɛɛr biic të tui, yen ë cï looi. Ba na tɔ̈ ku, ku cï tɔ̈ ke cɔl kuc yic bï ëköölë, në cïn ë lɔɔr cï ku diɛɛr, lɔɔr cï ku diɛɛr ë Yakoba en ke cï ku thiëëc. Lanu wa cï rɔn dɛ̈t jak ke cɔl ale puc, wa cï puc. Ku cï yök në ëköölë, ku kë nyuɔɔth ya nɔŋ wok wo ye Muɔnyjäŋ. Ye ciɛɛŋda ye tɔ̈ këdï, ku ciɛɛŋ ye wok tɔ̈ ke kööl ku wo ye kɔc ke Kërtho tɔ̈ këdï. Wada bishop kekë mada, aa kek acï nyan wämith acï tɔ̈ bɛ̈ɛ̈i, ku nyan wämith acï bɛ̈n tïŋ. Ee ku cɔl tïŋ, cän cï jäl töŋ bɛ̈ɛ̈i, ku cï lɔ në töŋ de tïdï. Në ke nɔŋ lɔ̈ŋ de ye köölë, madam bï de diɛɛr ke baai tök ke lɔɔr, ke ŋuɛ̈n buk bɛ̈n diɛɛr kanitha ke lɔɔr diɛɛr puɔ̈u. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin den, madam, yen acï jal tɛ̈n kööl wɛ̈ɛ̈r acän bï lɔ nɔŋ nyinde. Acän lɔ kaam ye lueel Muɔnyjäŋ, ku lueel an, nyandu, ë lëdu, ë ya bï du. Cï rɔt jɔt tɛ̈n kööl wɛ̈ɛ̈r, bï piny kɔc kɔ̈k bï la tïŋ. Ku ee kënë kan la thïn, ku acïn kënë yï bɛ jɔt acän bɛ rɔt tïŋ. Acï jäl bï lɔ piny aɣeer, në kë cɔl dhil nyande, ku acï rɔt dhuk, dhuk cï rɔt dhuk, yen acï wämëthë, yen acï rɔt loor, ku lueel an, apath, ba nyankäi ba loor, ku bï kɔc bï tïŋ ya, kɔc kedhie. Raan cï loor, wada bï cï. Në ke nyan kën ala na, në ke cï loor. Ei, buk kɔc ya cɔl ŋö, Matia? Ye wän ŋö, awe diäär thii kor, yak cɔl ŋö? Ye wän ŋö? Raan yïn cï pan wën cä puɔ̈l, ku yen cï pan wën cä puɔ̈l, ku yak pan wën ke tɔ̈ wek thïn. Ye ŋa ŋö? Kë ca liir dɔm, ke yïn bɛ jam, ke raan yïn wäär, ke wäär raan bäk, ke ca liir dɔm. Ke yen yɔ̈ɔ̈k na ma thɔn ma ɣɛn cï kut tök, ɣɛn cï yen na, yen yɔ̈ɔ̈k kɛ. So ke yen cï nyan kën cï rɔt looi, cï wä cam, cam bï baai ëbɛ̈n bï tïŋ, na ke yen cï Nhialic cï rɔt piny kɔc kɔ̈k, ku cï Bɛ̈nydït cï bɛ rɔt dhuk, bï rɔt dhuk na wɔ ŋiɛc kɔn bï rɔt dhuk në mïth ke yiic. Kënë acïn Bɛ̈nydït cï rɔt dhuk alɛɛc, ku la path acam bä Nhialic tɔ leec. Në kë cïn ënda thok, wɛ̈ɛ̈r yen acï ŋö rin. Ë cïn kë jäl, bï na, bï käk Nhialic bï käk looi bï rin kë pec, ke bï la looi rɛɛc kë pɛɛi. Yïn cuk leec, Abraham. Ke ye mɛn, märkuan ke döt nɔm, na nɔŋ raan ke rɔt jɔt, ku bɛ̈n jam në nyin ke kɔc döt nɔm ke cï bɛ̈n tɛ̈n. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ku duaar yen abï kaŋ bɛ̈n. An, man, wɛ̈ɛ̈rkiɛ̈n ke kaŋ Nhialic, ku yek kɔc ke wun keek. Ke cak mɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Abun, we cak mɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Baai lɔ̈ŋda, ku wɔ bɛ̈n thïn. Wo kɔc ke paan ë cɔi, kënë ayeku cɔi Mackenzie, wo kɔc tɔ̈ döŋ wo. Rin ke Bɛ̈nydït. Ku ka ye mïth akëckuɔ ke ka cï bɛ bɛ̈n tënë ya, bïk bɛ̈n ë luɛɛl tën. Ɣɛn kë ba kɔn looi, ee yïn döŋ wun ëbɛ̈n, yïn ka bï röt jɔt, wo bï wun wai wai ye ŋac, ku bä kɔc mɔ̈th ë cï röt paan. Kɔc kuɔ̈c ka yïn baba, yo thek. Mamada, ca Ca ŋut ye looi. Ma. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, bɛ̈ɛ̈rku piɔ̈ɔ̈th miɛt. Mamada, mamada, lɛ̈ŋ adï, man piath. Yïn cuk loor rin ke Kërtho Bɛ̈nydït. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th ayum arëët, babada, Joseph Makuei. Wään yen bï yïn, akën ku piŋ, ku we cï diɛɛr wook. Ku luɛlkë wään na dëkë wo jɔ bɛ̈n, ye ja bɛ̈n ku cï kɔc cä piŋ. Ee këdït puɔth arëët. Yïn mama. Wään yen yup yïn ɛn, ɛn atɔ̈ paan akïm, yïn cï mɛt tuany. Ke luɔi tïŋ, apiɛth arëët yïn baba. Tän tɔ̈ këde ku yök en tëde të nin ɛn tïŋ ke ka cï ŋic man de yen raan dït käk Nhialic ku man de yen dït yïn ë rɔt kuɔɔr tïŋ abï a yïn raan dït. Baba, yïn ca lɔ muɔ̈th arëët, yïn ca leec yïn ke wun ku wä ku jɔl yïn arëët. Acan ku piɔ̈u yïn wä mai, amiɛt ɛn piɔ̈u. Ee kënë, man bï wok, ku le yen bï Nhialic kɔc cɔɔl, we bï kɛ̈i kɔc, kɔc cï Nhialic ke meek, man ke rëër wei yic tënë, ku yek piɔ̈u Nhialic looi. Yen ke diɛɛr, ke diɛɛr rin ke Nhialic tïŋ. Ya muŋ de kuc, amuk, amuk amarëët, wën nuan. Aca dɔm ja, amuk abac. Ke kë ye cɔl athiɛɛi, ye ŋu na dek ye kööl ëbɛ̈n, ku cï babada buɔm buɔm kenë kɔc. Ee piɔ̈n Nhialic, man ca piɔ̈ɔ̈c apiɛth ke wei yic tënë. Aya däŋ, cï man rëër wok tënë, wok kɔc cï röt tïŋ ye kööl, wok kɔc cï röt tïŋ. Ee të kën ku yöök në ye kööl, të kën baba ku mama, kën ke wok cɔɔl, ku buk röt bɛ tïŋ wedhie, wɛ̈t ee cɔl yök. Thiɛɛi Nhialic pïïr, wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt ëman, ku raan kën ŋɛk tïŋ, acï rɔt bɛ tïŋ ke ŋɛk. Wo nɔŋ mamada tɔ̈ wo yic tënë ke wo kɔc ke duɔ̈n ŋö, yen ee raan tɔ̈ Juba. Akaar bäk tïŋ ke yen ë tök wo kɔc ke duɔ̈n ŋö thɛɛr, cɔl abï ba yɛn Bor abï rɔt jɔ̈ɔ̈k, ma bäk tïŋ ke raan wei yic. Ke raan Juba. Na cï thaar cï lɔ, we mïthkï, cï man ë bï thiic, ku jɔl aa në thiic. Cieŋ akï kënë, ee ya liɔ̈ɔ̈k ë cäk, we mïthkï, kë ye looi tëde kɔc dït. Na cï kɔc aa bɛ̈n, ke ŋɛk abï kë thiin ya bï ya tïŋ, ku ben bɛ̈n luui thaade, mɛn en ë kɔc määr. Ee kë piɛth, thiëk ë arëët, we cam ë ŋɛk cï man ë bï wɔ. Ee nhiaar cï baba, ba këdït cï luɔi wook, ënë cɔl wook cä wɔ wën tënë. Ku ŋic ye kɔc röt ŋic, ke kɔc ye röt riëëu, ku ye kɔc röt tak. Kënë baba da, alɛɛr diäk kɔc ke lɔ tënɔŋ week. Ku Nhialic abï wɔ bɛ cuɔɔr, ke yak looi, kë piɛth ëbɛ̈n abäk ya tïŋ paan man këdït. Ku kë piɛth ëbɛ̈n abï ya yök tënɔŋ week. Acan wek kɔc ye piɔ̈ɔ̈th arëët, wek aa röt leec. Can acïn ye kɔc jɔ yök. Ɣɛn, bï yɛn ë cä ja bɔ̈ raan lɔŋ däŋ, man kääc an ë tënë, an ë bɔ̈ wën duɔ̈n ŋɔ̈m, ee kë la dït. Atɔ̈, na le kɔc cï bɛ bɛ̈n man ë duɔ̈n ŋɔ̈m, jam acï gɔl wën, ku ne kɔc cï jɔ bɛ bɛ̈n man thiin wën, ke tɛ̈ɛ̈k tɛ̈n ke bɔ̈ ke kɛ̈n ke tïŋ. Ne raan cï bɛ bɛ̈n man wën yam wei, ku le tɔ̈u ku ke woi kɔc ke tɔ̈u ku wën thɛɛr ya. Kënë akan lɔ thiëc ë wook. Aiwa. Ke Utawala yen ke mada kënë rin ke Kërtho Bɛ̈nydït. Yen ku luaal yen ka kënë, ku baba da thiɛɛidu, acïn kë bɛ wuɔ̈c acak wek, ku ka ba jɔ puɔl paan wun baba da, rin ke wun ku wä ku jɔk bï la dït. Acï kɔc muɔ̈ɔ̈th ke dhie raan an bï bɔ̈ tëtɛ̈ɛ̈n rin ke yen cɔl ya bɔ̈ raan an däk rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Aake Yekoba looi puɔ̈th yic, bäk ke Edom ku we kec, yak muk wenhïïm kɔ̈k. Yekoba ë Nhialic, yen kë cak wook, acie wook cak röt. Wook ye nyuur keek, wook ye thök ë rɔ̈mde, kakë në pan tök, kakë në pan tök, ke lac tɛ̈n, kakë në pan tök, ke lac tɛ̈n, ku lakkë luk ke yiic, ke piankë, lackë, ku yakë wël path cïï ler keek. Yekoba acïn dhil thïn. Akɔc ku athɛɛr, tuicde ë cïn agut bäk kedhie. Kan wën Nhialic. Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, arɛ̈ɛ̈r ke gäm pïïr në Mathayo, në Jathiɛɛi, në wun buur, ku cï bä bɛ̈n gäm kë cïn e yiën wo, ku nu yïn ë cath raan yïn Bɛ̈nydït. Ku acä bɛ̈n wo bɛ̈n neem yen ye kööl yïn Yecu Kërtho, kɛ̈n ke puɔ̈u ku nhiëërdu ku lim ku manyë thok. Na nɔŋ wën lueel yïn Yecu Kërtho, ku lɛ̈k wo kɔc cï kueer tɛ̈ɛ̈në, ke yïn Yecu Kërtho, cath ku piny ëbɛ̈n lɛ̈k wo në yen. Bï wo thiëëc, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Bishop Maker, la man pial ku paan ëbɛ̈n. Ë juëc apɛi. Luaŋ töŋ kek, ë luaŋ kuc naŋdi, na lac alɔŋ thïn. Luaŋ kuc naŋdi, ku ya lɔŋ Butholic, school yic. Ku yen luaŋë, yen luaŋ dhil luek rɛ̈ɛ̈r Nakuru kedhie. Ë gɔl bɛ̈n wääda Bishop Henry Chirbiak, ku ya ke lɔŋ ɣöt sitting room yic ë kɔc nin thïn baai. I believe in 1997. Na dun kɔc jal lɔ luɛɛk, kɔc jal lɔ luek, jal luek mïthiin. Kɔc juëc Bahr el Ghazal, kɔc juëc Muɔnyjäŋ aa lɔ̈ŋ ëtɛ̈ɛ̈n, wala kɔc Jɔŋlei, kɔc juëc Bahr el Ghazal në luaŋ cï lɔ̈ŋ thïn. Lakin luaŋ ënë thiäŋ, ke thiäŋ riic thïn, cïn kɔc juëc tök, ke kɔc dït. Athiŋ aya, aya raan dït ke yic, cïn lɔ. Lakin luaŋ ënë thiäŋ 500, en ë wöl rel mïth ka ijaza, ke lɔ ka thiäŋ bï meth bï. Kuc luaŋ dun kïn acï thiäŋ kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n, kuc mïthkun akö. Wïc ba mïthkun ba ke bɛ̈i luɛɛk. Abun ba man acï ke juëc. Kuc naŋ de abun athïn, abun tök wala kerou. Lakin young people yï thïn, aake maksud lɔ. Wën ke cï luaŋ kënë cie thiɔ̈ɔ̈ŋ shabab. Can ala kë cï raan cï gɔt buŋ kɛ̈ŋ Proverbs. Acï lueel, "Iron sharpen iron." Adït yen adït dɛ̈t yup. Kɔc ë thɔ̈c, kɔc ë thɔ̈c kenë Muɔnyjäŋ. Kɔc ë thɔ̈c lɔ ke ke thɔ̈ɔ̈c, adït yen ë tääu mɛɛc, ku adït dɛ̈t yen bɛ̈n abɛ̈ɛ̈i bï yup. Can bä këdun yic ke yök thïn. Të wïc wek lueel kun bï thiäŋ, arïïc thii abï ke nhiaar bï rïïc thii kɔ̈k. Thoŋden ë kek jam akek röt piny, bï kek abɛ̈i. Bï diäär dït kek kɔ̈k, bï kek abɛ̈i. Bï luak bï lɛ̈k bɛ̈i. Pïïr raan, pïïr raan cï cak bï piny nɔm, acï mac kenë Nhialic. Nhialic cï tɔ̈u röt, ku raan röt. Pïïr raan acï mat kenë Nhialic. Na cï raan cï tɔ̈u Nhialic, ke raan kënë cï raan. Ke raan kënë acïn park ke lai tɔ̈u, lai kɔ̈k rɛ̈ɛ̈r piny. Acan pïïr raan acï mat kenë Nhialic. Ku yen ku ŋöt jɔt rou wo ye Muɔnyjäŋ, ku ŋöt jɔt rou wo kɔc Junub Sudan, acan buk deet, ka pïïrdu yïn acï tɔ̈u röt, pïïrdu acï mat kenë Nhialic. Acan ba luui naja in life, ba luui naja in life, ka ku awïc ba ke mat yic Nhialic. Na lëu Nhialic thïn, ke yïn cï luui naja. Na guidance wat naja, yïn cï luui naja in life, ke luui tïŋ thïn, ke yïn cï luui naja, yen ë naja döŋ acïn Nhialic. Acï lëu bï lɛ̈k athiɛɛi. Na tïŋ ke pan America, raan cɔl Martin Luther the King. Martin Luther the King, ee raan wun ë raan cök. Ku aa kɔc cï ke duaar aake ya luɛk piny America. Martin Luther the King ago thɔ̈r ke la run ke dït. Can ɣɔn cuk lɔ America, an arɛ̈ɛ̈r Atlanta, wënde rëër thïn. Wën ë lac lɔ luaŋden, wën ë lac lɔ, bä piŋ abuk kööl keek, ke cï röt looi tënë. Cïn lɔ wɛ̈ɛ̈r cïn America bɛ̈n waar, cïn raan kɔc tënë. Martin Luther, acï man kawaja ke kuec ke yɔ̈ɔ̈k, yïn wacë ben a kuec wën yïn. Go thiëc eeŋö? Go lëk acï kɔc pan a lueel yïn, yïn a luaar, ku yɛn en akï raan ë ŋö baai. Go lëk wacë eeŋö? Go lëk acä ŋic wën kë cï lɛ̈k ɛn. Ku yïn bï lɛ̈k yïn from today, ku acie friend anymore. Go la thiëc wun ke cï man thiëëu kööl acï lueel, yïn, wacë ben a kööl në yïn, wala ben bï ya cath because yïn a luaar, ku yɛn en akï raan ë ŋö baai. Ye wɛ̈t ye ŋö? Ku wun lëk acï lɛ̈k yïn. Wa kɔc ke bï keek pan cɔl Africa, wa kɔc cï ke piny wa luɛk. Go lɔ ye kɔ̈k ke tɔ̈. Na le dït, go wun go thiëc Martin, eeŋö wïc bï ya ŋödï? Thiëc dui, go lëk awïc bï ya diktor. Go lëk bä loi diktor, go lëk ba kac ba kɔc cɔl ba kek aa lui lac. Go lëk kɔc bï raan nadï. Ku lëk raan wïc bï ya garden. Ku lëk bä looi ganun, ku lëk bä lok kɔc cɔl ba ke ya lok, ku lëk yïn man. Ee kë ye lueel wën ye wun lueel kënë cï path yïn nɛn. Ku wun thiëc wun ye yök kë lëk bä looi. Ku lëk kueen bä ya bun. Ku lëk bä looi bun, bun a bun. Ku lëk yïn a bun ku ye jam. Ka rɛc bï lɛc nɔm. Because a gɔl yïn ku lëk wun luɔi kä raan Nhialic. Lakin na ye siasa, yïn bï nɔ̈k anytime. Ku lëk anɔ̈k because ë jam politics. Yen acï raan cɔl David, en cuk piŋ wën cï kuny tën. Buŋ diɛt cï David dït buɔɔt. David, ɣɔn cï ke dhil panden en ke raan koor. Kë tueŋ cï David kaŋ looi, ee raan cï bɛ̈n ke raan ril apɛi. Raan ril apɛi cï bɛ̈n, ku ë thɔ̈r kenë kacken, ku ë kɔc nɔ̈k, acïn raan ye lëu, en acï bɛ̈n, ku lueel yen, en awïc raan ë thɔ̈r kenë yen. Go kɔc ku bä riɔ̈ɔ̈c ëbën. Because aŋic raan cï raan ë Goliath cï raan ye lëu. Kɔc në bï ke deec aa kɔc wïc. Kɔc Jonglei, kɔc Lakes State aa ye wïc. Akököl de yic, të cï we wïc wun mec apɛi, ke raan dun lɔ rɔt jɔt nhial, ke lɔ ke raan ril. Ke wek aa cɔl wïc, ku ke wïc again. Ke ya cï ke ye buɔɔth looi, ke ye Tuic looi, ke ye kɔc Duk looi, ke ye kɔc Aliɔp ke looi, ku kɔc Mandari, ku kɔc Yirol. Raan dun ku cï rɔt jɔt, ka cɔl kɔc wun ëlä, ayï ku wïc thïn. Bï raan diɛt kɔɔr acɔl raan ë America, ku lueel kac kun yic ke lɔ bɛ̈ɛ̈i. So Goliath cï bɛ̈n cï raan ë pɛ̈i, cï raan ë wëi. Go kɔc ku bä riɔ̈ɔ̈c. Go David bä lɔ bɛ̈ɛ̈i. Ke dhɔ̈ŋ thïn tuɔɔr ku lëk athɔ̈r ke yen. Go Thɔl go lɛ̈k en, ku wɛ̈t moor, wɛ̈t moor tëde yïn, keek acï riɔ̈ɔ̈c bï thɔ̈r kenë yen bä lëu ëlä. Go le rin ke Nhialic, ya gäm bä lëu. Ke dhɔ̈ŋ thïn tuɔɔr, ku bï ku nɛ̈k raan ë lɔ bɛ̈ɛ̈i. Ke thoŋ lɔ aɣeer, Goliath acï David cï nɔ̈k. David acï bɛ̈ny kony, acï Thɔl ku bɛ rɛ̈n riääk kenë yen, ke bɛ̈ny baai. Aca rin David aake lueel, David en ye leec, ku Thɔl go kɔɔr riääk kenë yen ku nɔ̈k. David cï bɛ̈n kat, cï bɛ̈n kat kacken, ë kacken. Cä cï bɛ̈n aa raan rin, ku yïn bɛ̈ny nɔ̈k bɛ̈ny baai, go jam lɔ thiaak. Ku röt ë tääu kur cök, kur ken acï lɔ pan Israel wäär 2018, kur ken aye lɛ̈k ɣɔn rɛ̈ɛ̈r piny, lëu bï aa baai ë kɔc arëët, go David go lɔ thiaak. Ku ŋuɔ̈t riɛɛp Thɔl, ku riɛɛp cök. Agut en aa le bɛ̈n të le David thïn, Ka luny këdäŋ yic, ku kï David kën tïŋ, go David lɔ̈k bɛ̈ny kɔc ciëën. Tïŋ la läm de wën en tiëŋ en teem thok, ku ya kï, ku nyuɔɔth keek. Ku lëk kɔc ke ye la thaak ke thiak kënë yen, ku lëk abɛ̈ny, ka cï Nhialic bɛ̈ɛ̈i cïn ë näk. Ku lëk nɔ̈k, kë cï tɔc Nhialic alë bï nɔ̈k. Yen cï Nhialic cï tɔc, alë bï gɔny. Ku jɔl bɛ̈ny kɔ̈k bï nyuɔ̈th bei. Jɔl ë bɛ̈ny rɛ̈ɛ̈r acï naan rɛ̈ɛ̈r yen, lakini cä lɔ bï gɔ̈ɔ̈r. Ba Nhialic, cï Nhialic tɔ̈. Go Thol go dhiau. Ku lëk en David ya nhiaar bï yï nɔ̈k. Kuɛn ë taŋ kärɛc apɛi yïn. Lakin yïn taŋ apath apɛi tënë. Yen David en cï Nhialic cï bɛ̈n kuany bï ya bɛ̈ny Israel. Ye guömden këdït bɛ̈n, ye cäthden këdït bɛ̈n, en cï Nhialic bɛ̈n kuany bï ya bɛ̈ny de Israel. Ku acï only bɛ̈ny de Israel. Yen cï Yecu Kërtho bɛ̈n dhiëëth në kuande. What could be? Chapter. Yen cï Yecu Kërtho bɛ̈n dhiëëth në kuande. Yen ë one of the kuan, yom Nhialic buɔɔc jam, en kë David, mɛi de Jesse, Aleluya. David wun ë cɔl Jesse. Lueel ke kï David mɛi de Jesse. Yecu Kërtho ee dhil kuan de David. Akököl bum, ku akököl cï David, cï Nhialic cï nyuɔ̈th nhiëër. Ku David go piɔ̈ɔ̈c wël wën cï ku piŋ, ku man thɛɛr cï ku kueeny. Dït, ë diɛt ë David dït bɔ̈. Luel David, yak Nhialic, yak leec. Yak Nhialic, yak leec, yak puɔ̈l. Yak Nhialic, yak leec në piathde, ku dheelde, cï Nhialic. Bï Nhialic bï a puɔ̈l. Ye David lɔ cïn thöŋ kënë yen, acan bï kɔc Nhialic bï bɛ̈n lɔ Nhialic, ku bï Nhialic bï puɔ̈l, bï Nhialic bï dhuɔ̈k lɛc, ke pɛɛi cï Nhialic tuɔɔc keek. Yïn raan kuany bɛ̈n America, man ala ke cï what we now. Wan ë jäl, ë cï la pan cɔl California, ku la jäl California, ku bɛ̈n Houston, Texas, 3 hours. Bɛ̈n ë jäl yïn bɛ̈n ku niɛɛn, ɛn ba yom thïn, ku niɛɛn aa yom laar awɛɛr, ku jäl yom laar en cï la Africa, thaa tɔ̈ ke diäk, ba la New York. Ku la jäl New York, ba la South Africa, thaa ke 14. Ya, ke 14, ke rɛ̈t 10 yic nhial, mec ëbɛ̈n, ba la South Africa. Ku la jäl South Africa bɛ̈n tën thaa ke 4. Yïn nɔn acie Nhialic, yïn cï raan dït ŋic, bï adït kë, bï thok raan wën, ku lɔ kɔc tïŋ nhial, because nhial apandɛ wën, pan nɔm kɔc cï thok cï ŋic. Ku cï lɔ̈ŋ ë kɔc lɔ̈ŋ, aka rït bï jal bï röt looi nhial tɛ̈n. Ca nhial ë kɔc ë ɣäth, kɔc ka le bïk thiɛɛr akën, bïk rac, ku ka jiɛl thok. So, pan bï Nhialic bï thok alɛc yen. Alëk ala mɔny Junub, raan dan Junub Sudan, cï jiɛl thaa 10, kööl tueŋ de bï la 10. Cï kaŋ a 10. Ale la 10 ku jɔ ku lui, go lɔ cï awuɔ̈c kam looi bï dhil mani, lakin awuɔ̈c awuɔ̈c jal looi. Aye yök cï awuɔ̈c kam looi bï de bï bï dhil. Lakin awuɔ̈c jɔl bï de looi, ak jal bï de bï la 10. Jal bï de bï la 10, awuɔ̈c. Yen ë kɔc tïŋ ke ciɛm, mïth aa ke tïŋ ciɛɛr, ku kɔc tïŋ ke ciɛm, ku kɔc jal tïŋ, bï jɔ bï ciɛm ŋuɔn ŋuɔn ke rɛ̈ɛ̈r ke nɔm. Rɛ̈ɛ̈r. Ka de ne cï kɔc aa wïc. Acie kɔc ë ciɛm, aa kɔc ë ciɛm, ke de lɔ acam ëtɛ̈ɛ̈n, yen kɔc ke da kɔŋ thiin ba kɔc piny. Na cak kɔc cak kɔc piny, cak kɔc piny. Yen ë dhil athïn thiɔ̈k yic tɛ̈n jara. Ye, Junub acï yic mec apɛi. wɛ̈t, na ye ke ŋic, ka ye saa kër, saa kër ya. Lakin na jɔl a tiɛɛl, yom wën bï looi thïn ke ŋö looi? Ka kën ke looi. So, apath bï Nhialic bï leec. Bï Nhialic bï leec, piathde. Piathde cïn raan cïn ëtök. Piath Nhialic ke raan cïn akër. Raan ë nɔm akër, nhiëër nhiëër de Nhialic. Lakin nhiëër raan acïn akër nɛn, ë nhiëër. Even though cuk Nhialic nyaat nhiëër wook, ke puɔ̈u kac wook, wook puɔ̈l. Tiɛɛr cï lon ŋuak la America, na wa jël America. Tiɛɛr ala kɔc jak piny, kɔc nɔm tiɛɛr aken. Raan ajak, acï rot jɔt, ku tiɛm de ku mïth ku keer wo mïth thii kok. Ku lek nhial tiɛɛr cï cath America, bï tiɛɛr abï lɔ lony. Bï yen moc ke thïn bïk thok, ku dɔm mïth keer wo mïth thii kok. Bï mïth bï bɛ̈n bei, bï gal ë cath, bï dhiɛl ë nyam, bï lɔ wïc ke cam keek, bï lɛ̈k pɛɛi ku nïn ke thiëër. Pɛɛi ku nïn thiëër, ke ciɛm roor, ka cï ke yök. Kɔc acï lɔ̈k bɛ̈n, kɔc lɔ̈k bɛ̈n ke mën cï thiëër awïc thïn, ku mïth aric. Ke ye kɔc lueel mïth ka pïth. Ë liu ë liu ë mïth acï la böör. Bï pɛɛi ku nïn thiëër ke nɔ̈k, na tök la yök piny. Ka ye Junub Sudan ke cï raan bï liɛp gɔ̈k. Ka ye Junub Sudan ke ba ye piny le kɔc ke bï la nɔ̈k. Ye jal ë piny. Ai, ka Junub Sudan ke ba bï man a piny le ke wën. Ye ka mïth ma diu ke gabila do bï ke. Na lɔ yï wei gabila man. Wala akɔc man ke gabila jal ka jɔ ba kony tuɔ. Jal la bore tun. Lakin America, cï raan de kual. Bï ŋiɛc acïn. Bï röt ŋiɛc abï. Now, mïth ajäl kɔc cin, ajäl kɔc cin ɣer tï, ku ajäl kɔc cin Nairobi tën, ku Nakuru, ku thar wɛ̈ɛ̈r ke wok thïn. Kɔc juëc aa gɔ̈th, mïth ajäl wok cin. Lakin apuɔ̈c, yeŋö buk looi jäl dhiël mïth? Ee läŋ bï lɛ̈k looi, bï mïth cuk jäl kɔc cin. Yen pïïr ai, nya ë ye man ë thiëëc yen, ya jam. Lakin piny America, piny Nairobi tën kulu ŋɛk ala rande. Ŋɛk ala rande në nïn thïn, so, yïn cie kɔc kɔ̈k ë la kɔ̈k nïïm, kɔc apuɔ̈c nɔm kɔ̈k, ŋö lueel? Awïc, ka dhaman lɔ̈ŋ, ala jam këde mïthkun, cousin nyïïr. Nyïïr aye muhim, ku nyïïr aye kuny. Ɣɛn anɔŋ nyïïr, thiëëk anɔŋ nyïïr, ku anɔŋ dhak. Lakin dhak are more difficult than nyïïr. Dhak aa röt wïïr ka ŋuɛ̈n nyïïr. Nyïïr bä ke yɔ̈ɔ̈k dɛ akën looi, ka cïk looi. Lakin na dhak ke lɛ̈k ke, ka jɔl ke juak nɔm dhak ke cï looi. Ku acïn nyan cïn puɔ̈u, abï man thiëëden bï kuc. Alë kuc nɔm nɛn aŋuɔ̈t bï guiëër. Alë bï tïŋ acïn puɔ̈u, lakin aŋic kɔc ke dhiëëden. Bɛ̈ɛ̈i juëc Nairobi tën acïn ke wɛ̈t nyïïr. Diäär juëc Nairobi tën diäär thïn aa nyïïr ke bï ke acie wɛ̈tken. Acie wɛ̈tken ke bï ke. Ye röör dït ke de cak ayök de cï nyïïr ken ke bɛ̈ɛ̈i ku wɛ̈tken. Aliu, e wusal kën ye thïn. Okay, mabruk. Cï wuur bɛ̈ɛ̈i ke muɔɔr muc. So, bɛ̈ɛ̈i juëc acïn kek nyïïr. Nyïïr are muhim in life. Acie bï ke thiaak mal bas. Aye ke thiaak mal, ku aŋoot ke muk kɔc abï den kɔc jäl piny. Ya ka dhaman lööm bäk jam piny yer kun. Yak dhaman lööm bäk aa lɔ̈ŋ nyïïrkun. Mënë wek wɔ looi, nyïïr acï riääk, ku acï wo piŋ, ë kööl lɔ cïn kaŋ lɔ̈ŋ. Ba thiëër wɛ̈t nyaŋdu. Wala ba lɔ̈ŋ wɛ̈t mïthku. Ba rot nyiɔ̈ŋ ke kɔ̈k, ku ba dhiau Nhialic nɔm wɛ̈t mïthku. Ye kööl wek cïn kaŋ. Wek acï bɔ̈ luɛɛl, wek acï läŋ mïthkun, wek acï jam bï mïthkun. Yak yök kaam de kööl, na la raan cï jam thïn tɛ̈n. Bɛ̈ɛ̈i ke mïthkun, bɛ̈ɛ̈i ke luɛɛl. Wïc wek mïthkun bïk aa mïth ë cök. Bɛ̈ɛ̈i ke luɛɛl abï Nhialic abï ke ric kam lec. Yakë lɔ̈k looi, yakë lɔ̈k looi, yakë baar dhil, bäk lɔ̈k bäk aa baar. Na ë kööl nɔm këde cï Junubin yök, ke kööl jɔ ke bɛ̈n jau Nhialic nɔm. Jɔ ke wɔ bɛ̈n looi Nhialic nɔm. Ku ye Nhialic ŋic, ye köölë, ye pïïr ë pïïr, ka ye lueth ë lueth. Ë lueth ë lueth, acie ye lueth. Nhialic awïc bï nyuɔ̈th mïth ke kor, ku bï la riɛm ke ŋic, ku bï dït kenë kek. Abï a mïth ë cök. Abï a mïth cï Martin Luther the King. Abï a mïth mahim piny. Kuɛi mïthku, kuɛi kek Nhialic. The more bï mïthku kuɛi Nhialic, kënë bï lɛ̈k security, then bä mïthku bä ke kuɛi kuɛi. Tïŋ ë pɛɛi cï nyan thiin cɔl piath cï looi. Yï jäl wäär tën bï lɔ pan America, ku bï be mama diɛ bɔ̈, ku bɛ̈ny America. Pɛ̈i këde tök. Yeŋa ke yen, tɛ̈kdɛ ku ben ë cɔɔl adoor ke cï ben ë bɛ̈n. Ka bï lɔ be mama rëër ku tën wïc. Aca na lɔ man piath ë rëër kënë yen ëtï, ke ka tïŋ cï lɔ bɛ̈ny, cï dhuk rin cï a nyan thiin koor. Na le rëër ke, bï lɔ rëër pan America, ka pïïrde lëu bï rɔt juak. Pïïrde lëu bï rɔt juak. Pïïrdun mëthiin alɔ raan koor alɔ ka dhiɔp, because dhuruk rëër wek thïn. Ku täŋ rɛɛc tɛ̈ kɔc, ku bɛ̈ny tɛ̈ ka dï lɔ röt pïïr. Ka ku piɛthkun ta kek mïthkun yic. Yakë Nhialic leec mïthkun. Yakë Nhialic leec ke cï ke yiën week. Ku Nhialic man wec mɔɔc, acïn nɔm määr yïn. Nhialic cïn nɔm määr. Kë pɛ̈th ë luöi Nhialic yï buɔth cök. Matkë Nhialic, matkë pïïrdun. Kɔc cï Nhialic mat pïïrden yic, pïïrden lec. Ka kën aye Nhialic ke cök. You know, wën bï kɔc Nakuru tɛ̈n, bï kɔc Nakuru wala Nairobi, wala America, kɔc acï lɔ̈ŋ apɛi. Aŋiɛc wä jiël ɛn Kakuma ke wo lɔ America. Lost Boy ke wïc ke like 4000. Ku Lost Boy ke kam, maybe over 20,000 people. Ku 20,000 people acï yɔ̈ɔ̈k la wei ëbën, wei acï ke cɔɔl ba wei fly. Kɔc juëc acï bɛ̈n amuɔ̈l ke cï cäm dït thiëër lɔ̈ŋ apɛi. Nhialic ke nyɔ̈ɔ̈k, ku nyiɛn bä lɔ thiëër. Ka bä buk path bä looi, path bä looi, të nɔŋ ka cie ke path bä looi pan Junub Sudan. Ku Nhialic bä le kɔc piŋ, ku dhil go ŋany tɔ̈ kën kɔc bä kɔc lɔ. Mɛn cuk kɔc kɔ̈k America. Bɛ̈n lueel Nhialic cuk leec apɛi, wa cï rëër wo puɔl gup, lakin cï wo puɔl. Leave us alone. Bä kuan piath bä ku bä looi. Kɔc kɔ̈k kek acï telephone yök, bï de kööl bï ke lɛ̈k kɔc ke dhiëth kek. Cï ke lueel Nhialic bä looi, ku Nhialic bï ke puɔl. Pïïrda mathiin cï la cök America. Wala ka juëc ku muk keek, wala ka juëc muk keek baai tënë. Matkë Nhialic, matkë pïïrdun. Luɔk acï thiäŋ mɛn, ku na ye liam yom laar, kɔc cït ka cï lëu bä ke yök. Luɔk acï thiäŋ mɛn, na ye liam yom laar, ku acï lëu bɛ̈n duɛɛr. Ye David lueel, David Kamanda Kueni, buŋ David, 115, ba kuɛn ba gɔl 17. Yet ke David 115, ku lɔ cök thïn kueen 17, ke David ë jam, I will not die, but I will live to share what God have done in my life. Anɔŋ nïn ku ye David cït kë bï thou, cït bï nɔ̈k. Ku ye David lueel cï bï kaŋ thou. Ɛn abï tɔ̈u agut den ke piɛth cï Nhialic ke looi tënɔŋ ɛn, ka lɛ̈k kɔc. Dhurup ke Nairobi, ku dhurup ke Kenya, ku pïïr rɛɛc Kenya, cuk la thïn ëmëthiin, ku ka juëc loi röt piny nɔm, ku ka cï bï kaŋ liu. Nhialic cï wo puɔl buk liu, lakin Nhialic bï jɔ buk tɔ̈, ago bï pɛɛi cï Nhialic looi pïïrda yic, wo ku lueel, wo ku lɛ̈k kɔc kɔ̈k, wo ku Nhialic bï lɛc yen. Wo tɛ̈n bï na bä cï Nhialic looi tënë wo, lakin ayek looi deny. Ye raan ɣɛn amit guɔ̈p, lakin yök acïn miɛt guɔ̈p cä. Nhialic cie juëër yic. Corona cï bɛ̈n, kɔc juëc acï corona ke nyaai, wa ŋö rɔt tɔ̈ kut ë kɔn. Awïc buk Nhialic buk aa leec. Awïc buk käpath cï Nhialic ke ya luöi wok, ku ke ya lɛ̈k kɔc kɔ̈k. Bïk piath Nhialic bï tënë. Ye Nhialic. Pïïr pan Kenya cï lɔ ke cï röt waar, ë bɛ̈n ke cï thɔ̈n. Hukuma cï bɛ̈n, ku siasa loi röt, pïïr cï röt waar. Käŋ acï la nhial, ku kuc bïk la kut tënou. Aka wïc bï ka nyuc, bï ka dan yic apath. Anyiɛc kɔc juëc ë ka tuöc wëëu röör mec, ku luel wëëu aa thök ka ke kɔc. Can acï wëëu ka tooc, yeŋö ke jɔm nïïm. Lakin kɔc ku wok bɛ̈n thïn, ku bɛ̈n pan Kenya, acuk tïŋ pïïr acï la kërac. Awïc kɔc ke nhïïm muk pïïr cï bɛ̈n thïn. Awïc ba pïïrdu ba muk nɔm path, ba jam kenë mïthku, bï pïïr bï dhuɔ̈k të le thïn, të tɔ̈ pïïr thïn, thïn dan lëu thïn. Baai bï la cök, bï kɔc nyiɛc pïïr baai, ë man baai. Otherwise, pïïr acök kɔc wei ɣööt yic, ɣööt cïn keek. Ku kɔc aa ɣööt keek, cɔk acï bɛ̈n. Awïc bï kɔc jam ke usra, bï pïïr bï dan, bï pïïr bï tïŋ, ke bï luöi yen. Duk loi pïïr cï pïïr dan ke Muɔnyjäŋ. Muɔnyjiëëŋ. Ë cɔk wën tɔ̈ thïn ku thɔ̈k, ka lueel raan ka cä bï ɣaac wei. Kuanda ku acie cöt ë ɣɔ̈k, which mean acie ɣɔ̈k ɣaac wei. Ka ŋuɛ̈ɛ̈n bä thok ka thiekic. Ja kuc raan cï thou yï bɛ̈n thiɛk ënë ke yï thou. Raan cï rɔt puɔ̈l, yï cɔk bä wël. Käŋ rɛ̈ɛ̈r thïn bï thou, jɔl ë ke bï thou bä thiekic. I don't think thiekic. Raan thiekic ë raan cï rɔt kony. Bï kënë ke bï cum na ke raan thiekic. Yakë röt looi cï bï kac wën. Ya rɛ̈ɛ̈r piny lek. Ya rɛ̈ɛ̈r pan lek pei. Pan ë bɛ̈ɛ̈i ayek riɔ̈ɔ̈k yiic, asɔm kɔc aba. Na ye pan kɔc lik, a riöp ɣööt lik. Cï pandan ë Jiëëŋ, ë ɣööt loi bï, cï de lik bï kac bï ke jat thïn. Tïŋ ke röt. Kuɛ̈ikë röt nhial. Yakë Nhialic, yakë leec. Yakë Nhialic, yakë nhiaar. Nhialic, wek aa nhiaar, wek aa kuany pïïr. Rin ke Wun, Wä, Jɔŋdït. Amen. Athiɛɛi Nhialic. Amen. Ba na nɔŋ ɣɛn wën ë kɔc kaar. Lec ëpɛ̈ny nɛn kï, wek cï ke lueel a wek path. Yen kɔc bɛ̈n bɛ̈n, wek acuk dhiac ku lorku. Nhialic kë bɛ̈n bɛ̈n wën. Yen jamda bɛ lɔ wek kɔn ma. Wek cï wek wɛ̈n, awën path arëët, man aye ku miɛt, yen kɔc ke cï bɛ̈n bɛ̈n, keke senior youth, ke cï bɛ̈n, kɔc cï barnamij cï jɔɔk, ka cï ke welcome, welcome ke wok. Ke bäny kuan, community atɔ̈, ku acï ke lueel thɛɛr. So, ka senior youth ke bɛ bɛ̈n, man, wa mother, Makɔl Marek, cï gɔl tɔ̈, yen Maluɔm, yen cï welcome, jɔl a Jal Yɔm, Mama, Madol Bo, ka cï lor bɛ̈n, ya, ke cï bɛ bɛ̈n, program da cï jɔk thɛɛr, yïn raan puɔc bɛ̈n, ku cä wok tɛ̈ɛ̈n, anɔŋ raan thïn, yen cï jɔl a raan dït, nyic ku raan cä raan dït, në wek märkuan. Yen mɛnë, wɛ̈t abï yen aloi cï mɛn yï bï cä nyin cï kuany. So, ku cï rɔt jɔ bɛ looi ya bɛ mada, acï keny yï piny de US, ku jɔ bɛ bɛ̈n. Ku kɛn looi rɔt looi wɛɛr. Ye Pauline, wo jam. Yen bï a tïŋ bä kaŋ bɛ̈n. So, yen kënë në cï looi cän akäl, ku tɔ̈ ku tɛ̈ɛ̈n. So, kë thii nyuɔ̈th kɔc ke kuɔc bɛ̈n. Kë yen mɛn, wɛ̈t Nhialic acï ku piŋ wodhie, ka kë bï jäl bɛ̈n tɛ̈n mɛn, kɔc ke bï ke ye Musa bï jam. Ku ka nɔŋ, raan ë cɔl Marial Yɔm, Shani Kudu, mɛn. Lakin kë bï rɔt jɔ looi, time da ready. So, mɛn ku muk bï ya tɔ̈ kë raan, in 2 minutes. Ku kɔc aa wany, ku kɔc jäl. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Haleluya. Amen. Ya nyin ba, ba bɛ̈n thiëër ku bɛ̈n Musa. Ya nyin ba. Wala, Bishop, Makara Dot. Jɔl a wala, ni no miet ka Nhialic. Jɔl a ke ma ciɛɛn, ke jɔl a wai bɛ̈n, ma da ke jop, a wut ke gai. Jɔl a ma da yɔm, ma ka wari. Jɔl a bäny communities, ke cï bɛ̈n bɛ̈n. Jɔl a märkua, diäär thii, na diäär dït. Jɔl a wada, wa cï ke muɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ɛn acï puɔ̈u ayuk ba bɛ gɔ̈k akäl, ya surprise ma, ya puɔ̈u cɔɔl. Ɛn cï puɔ̈u miɛt ba kɔc wek nhïïm akäl, wek pan ram wek tɔ̈. Jɔl a Bahr el Ghazal. Kë tueŋ, ɛn ë cɔl Marial Yɔm, yïn kɔc Kujaŋ, në man aa rɔm wek, man rɔm wek. Yïn rɛn cä bɛ yïn wedhie wek. Ku lok bï lëu wek yïn gɛɛr, ku le wek cï aa cɔl Marial Yɔm. Marial Yɔm ë bï na daar lëu gɛɛr, cï la kääc. Kɔc cï de ku cï märkua, ku cï rɛ̈ɛ̈rkua, ku cï riääk. Kënë adï cä kɔc ba tïŋ, agɔk, ɛn cï puɔ̈u miɛt, ba tïŋ, welcome Nairobi. Yɛn ɛn wën dït amɔ̈ dhïm tɛ̈n, abuk jal dhil gör. Because yïn abï kɔc muk kɔ̈u madhïn, ku jɔ kɔc rubai sana, ma da ke jɔ kï ɣɔn ë jam ë cï be, ë rubai sana yïn bï tïŋ. Ke cï la tïŋ rubai. Wɔ bï jɔ lɔ abɛ̈n, na ca bɛ lɔ adhil kënë, ke kuan thii wär cï döŋ cin, abï ke jɔl bɛ̈n döör. Wɔ kuan thii wär bɛ̈n, wɔ kän wär cä nyam nyam arëët, bɛ̈n cï lɔ bɛ̈n nɛn, bɛ̈n bä arëët. Ɣɛn ke wɔ ka bï ke dhil thiëëc, ɛn ë röt. Ɣɛn ë yïn ë puɔ̈u miɛt arëët ëbɛ̈n, because të cï nyan cïn ë gam, nyan, yu bä cïn baai, yu bä le yu cïn, ku jɔ ke thil mɛnhde. Ku bï mɛnhde jɔ bɛ gam, ku wɛ̈ɛ̈r thiɛɛk ë jɛn ëtɛ̈ɛ̈n. Ke kan ë wɔ nyic ë mada, ke ke Nhialic yic. Wɔ cï puɔ̈u miɛt, wɔ ka proud yic, wɔ kɔc jɔl amɔ̈th yic, ku naŋ yic. Ku kɔc cï baai kɔc jɔl acïn, në ciɛɛŋ lec cï ke rɛ̈t. Tɛ̈ wën jiël kuan man, abï ke thök abï dhil bɛ lɔ abɛ̈n. Ë cïn wɔ dac kënë nyiɛc muk kënë. Ŋa de ë jɔl gäl ëtök, bï gäl Facebook. Mony dït cï bï de bɛ̈n, cï bï gäl Facebook. Lakin ë jɔl muk, ke puɔ̈u muk. Wɔ ata Facebook. Kënë ke wok len kënë, we ke thiëëk ke bäk, wo mony wan wɔ thiëëc. Ke ban wɔ cï ban jam dhiök. Raan cï puɔ̈u miɛt, raan wën kuany, raan ke tïŋ. Raan wën ric jiäk. Bï raan nɔŋ kɔc Bahr el Ghazal kɔc ke tɔ̈ tɛ̈n. Yɛn, ana kai wɔ nhïïm tɛ̈n, ya raan ë ka gäär piny, ë lɔŋ Bahr el Ghazal, kɔc loi election, kɔc loi intikabat. Ku na cï bɛ̈n wɔ nhïïm aka dhal ba yök, acïn kë riɛl, mi ŋɔt ë lueel acïn mony lëu bï riɛl, ba cïn tik tɛ̈n cök ciëër. Riɛl bï wɔ riɛl wɔ mïth ëbɛ̈n, na wɔ bɛ̈n ba thiɔ̈k kë, awa lëu wɔ riɛl. Na liu, bäk liu tɛ̈n, kë ye ke thiɔ̈k cï bɔ̈ bɛ̈n gɔl ɛn ka leadership kë. Ka cï loi röt. Wär bï mut ë ŋa bɔ̈ ilac, wo wa bɔ̈ school, wa mïth bɛ̈n kuɛɛr. Lakin ku jɔl bɛ̈n luel anɔŋ dɛ cɔl leader tɔ̈ tɛ̈n ye. Jam bï gɔl ka pɔ̈ɔ̈c, bï wɔ nhïïm akut këlä. Këde cä thök duɔ̈ɔ̈r. Ku thök ke cï raan puɔ̈l ke yic tɛ̈n. Ku thök ke cï kuany ke yic tɛ̈n. Kän, wa bï naŋ meeting, ku köl pɛɛi nïn 8. Pɛɛi 7, run 2013. Wa kɔc cï wo caa tueŋ, buk intikabat, lɔŋ shabab, buk bak bɛ̈ny jadid bak bɛ̈n, bɛ̈n muk zaman dɛ. Ku kë tɔ̈ lɔŋ thïn dɛ kan, ku wa siasi, ku dɛ cï lueel dɛ, ku kë riëëc da wa ca siasi, ku buk rëër tɛ̈ siasi. Ku kë tɛ̈ kë thïn ë cök, wo mat cï, jɔl a wek wäthii, jɔl a kɔc wën tɔ̈, ku tɔ̈ gɔ̈k tɔ̈ tɛ̈n. Thɔ̈cda acï ya try arëët. Anɔŋ mat cï lɔ cɔl guɔ yuɔp wën, ba cä dac yuɔp. Të kɛ̈ɛ̈c rin pandu, an bï dhil bɛ̈n pandu, ë cɔk piny. Të na tïŋ nɔm gën nɔm ba den, të nyic mat kal yɔm, ke na bï lɔ lueel arëët. Anɔŋ kɔc kɔc cï ke yuɔp, ku anɔŋ kɔc kɔc bï ke bɛ̈n yuɔp. Bahr el Ghazal agör ëbɛ̈n, agör tik, agör meth, agör tiŋdït. Në kë cɔl baai, ë raan ëbɛ̈n ë bɔ̈ ke cä raan dɛ̈. Ku thiökë, ku agör ke thiëër, bï ke bɛ̈ɛ̈r Arap Wëër ëbɛ̈n, wɛ̈ɛ̈r ë cï tääu Arap Wëër ba duɔ̈r Arap Wëër represent. Ke cɔl Lake State. Anɔŋ dɛ luui ɣɛn, ya raan Lake State, my brother, ma kën kën tɔ̈, ma, raan luui ɣɛn, abadi. Ku bï raan diɛɛr. Wo ba kër ba cï nyin Arap Wëër, ku na Wëër, ku ka kut lɔ Arap Wëër. Ku ka jɔ man ku walai kɔ̈k kɛ̈i, ku ka ilɛt ku ŋiɛc looi. Wo kɔc Bahr el Ghazal wa nyin ku kɔŋ ku ka jɔ ya looi apath. Ku kë thiëëk agɔ̈ɔ̈r rɛ̈t yic, na wïc lëu piny ku lɔ biöör. Amat abï bɛ tem ke, abï rɔt ka them, cï bɛ gam. Mada bä ca mɔl bɔ̈ këde tɔ̈. Jël a bäny kɔ̈k, bäny yɔ̈ɔ̈k yïn ke yïn dhät, wa kɔ̈k kɔ̈k diäär, wa kɔ̈k bä tuany, especially bishop, bï raan tɔ̈. Në wada, bï kɔ̈k wïc that meeting. Jël a mär kuat, mär de kɔc wok kuat tɛ̈. Ka ban de jam, ban de piöc piöc, në kööl bä them, ku raan kɛ̈ɛ̈c la bä de, ë yen bɛ̈n bä dök. Nɔn, bï ta kɔc la de, de. Ee lɔn bï kɔc tëm, rin ke wun ku wäär, ku jɔl Nhialic, wa cä ke lec. Bï rɔt jal lɔ piny. Malec, ku wën thian dɔl. Alo kë cɔl 680. Kë cɔl 680 hotel. Mutapel ëjënë, lakin anɔŋ bɛ̈n bï tääu në warga na cök. Na kuc, ënë ku dhil direct, na dhil bɛ̈n akɔ̈l. Ku dhaman abï jɔɔk dha thiäär, duɔ̈kkë looi dhaman an Sudan kë, ku lɔ dhaman an Africa. Yɛn acï kë jiëc kan looi, ku wan aduɔ̈r ba jäl kaar, na ka ke kaar aduɔ̈r ba state. Ku lɔ bɛ̈n dha thiäär ku lɔ baden, ënë ku nyuɔ̈c jäl looi. Ënë kë kɔɔr bä lɛ̈k wek, muk adhama nɔm bä, wäär ku nhiaar bä bä bä. Shukran. Yen cä lɛc, jal yɔm. Acï kök në rin mama de ku ke tïŋ den pɛ̈n ëtɛ̈n. Na la jam ke Marial Malany, ke le ka cï jam ke Marial Malany den tɛ̈n. Na jam ke Marial Yɔm, ke ke tɛ̈tɛ̈n. Kënë, kë path arëët, yïn mamada, Marial. Ku ka nhiam ke man wan ku dhiëëth kë. Ku yen mɛn, an dhuk nɔŋ kanais wën kë cä nyaŋ bei, ke ke jam. Ku yen mɛn, ku kanitha de Kangwari, can mada cï bɛ luel bei. Mada Yɔm Ŋaliga, fursa këdu, na cï thök, ka nɔŋ. Athiɛɛn ë pïïr. Amen. Athiɛɛn, Joseph Okara Tuot, ku ka Nhialic. Nhialic athiɛɛn ku miɛt. Ku miɛt can bɛ bɛ̈n, piŋ na cɔl Teresa Yɔm Ŋaliga. An abun kanitha dan Kangwari. An bï kuɔ̈u bɛ̈n ye bï jäl aruaka. Bɛ̈n wɛ̈ɛ̈r bï ya bɛ̈n ruu tɛ̈n. Në baba, Joseph Okara Tuot. Ka ya dikon, an dikon më ka jal wël yï. Ënë tëdiɛ̈n dan buka. Ke yɛn acï puɔ̈u miɛt. Miɛt dït cïn ë thok. Cïn Nhialic yen mama ŋɔ̈ɔ̈r. Cï mama lueel ënë ke wok ke cɔl mama. Ke wën en mada ke ke ŋic tɔŋ wala. Ku na ye ka wala. Cï puɔ̈u miɛt ke cïn Nhialic ë ŋɔ̈ɔ̈r. Cïn ɣäth ke Australia. Bï piath atïŋ ke miɛ̈thke ku muɔnyde. Ku wac ake leec. Paande nyandiɛ̈ tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, paande piath, Joseph Makër, an cï puɔ̈u la yum, an ë dhiɔm cï kuɛth. Nyandiɛ̈ ca ye kɔc la jik. Man ë dït aa jël piny ka wuma, man thiëëu kë cï jäl ku nyandiɛ̈ aka. Yen ë man path, ë man cï thiëëc. Ee kuc lɛ̈k yen bɛ la, bï la bɛ̈n aa kuc ya cɔl wun ye wɛ̈ɛ̈r. Ku mɛn, acï jäl aa wun ye muk nyandiɛ̈. An ë dhiɔm cï puɔ̈u miɛt ala cï kuɛth. Në rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït. Amen. Në ciëën nyandiɛ̈ de la ciëën, ëde puɔ̈u wɛ̈ɛ̈r, riɛm, riɛm guɔ̈p piny ë Kakuma refugee camp. Ke yen we paan de nyandiɛ̈, ku tak ka tɛ̈t, ke wek aca loor, wek aca leec, ee dhiɔm cï kuɛth, ee dhiɔm cï ŋɔk. Anɔŋ mony nyandiɛ̈ la yum, yen acïn këdït dït ban wek thïn, miɛt puɔ̈udiɛ̈, ku alɛɛcdiɛ̈, ayiëk mony nyandiɛ̈, yiëk baba, Joseph Makër Atot, mamadiɛ̈, Atot, Elena. Thank you. And ban wek thïn, ku aca muɔ̈th wadhia youth, nyïïr, bär ciëën, Wok aca ke loor në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Amen. Ke yen, amen. Wa cïn ku rëër piny arëët. Anɔŋ senior youth pan kën cï bɛ̈n, mɛn, wa ye wo cï jɔk wën thɛɛr. So, Patrick Majur, Chol Majak, jɔl a Deŋ Mayek Cak Wei, ka cuk ke welcome. Barnamij cï dac jɔk wën thɛɛr, ku ka cï thiök ke thök. Amen. Ɛn atök. Jal kuc MC. Ke information kën ke yök wala kani. Or aliu. Yen nhial puɔ̈u röt, na tɔ̈ wok thïn. Na tɔ̈ ku nhial puɔ̈u yic, ke nhial puɔ̈u käŋ kaarou. Mada acï cath bï lɔ piny aɣeer, ku mïth ë nyanda bï ke lɔ tïŋ. Ata wɔ cï lɔ ye ëmën, cuk lɔ tïŋ cï lɔ. Nyanda acï dhil lɔ. Yen yïn mama de na cuk loor, në bɛ̈ndun cï rɔt dhuk ciëën, ku rëër cï bɛ lɔ rëër ke mïth piath, alɛɛc tɔŋ yic. Ku ɣɛn ariöc ba leec arëët, ee wɛ̈tda Bishop maŋ ke wecin dap ee Bishop bï kërac. Ata kë cï Macïk lɔ̈k tïŋ ëmɛn, acïn kë cï Marial Yɔm, ënë wëndiɛ̈n cɔl Marial Yɔm, ke wä math, acï dhil lɔ̈k tïŋ. Nɔŋ cï Marial Yɔm lɔ tïŋ dhiëëthic. Kë yen wɛ̈tda Bishop kë cï lɔ̈k tïŋ puɔ̈c mïth yic ëmɛn. Ee mïth pääc bakic. Jɔl ye döŋ piny adhie jɔl dhom yiëk bä tään ya, këc bɛ lɔ̈k tään thïn. Cie yïn mën Bishop? Yen cï dhil lɔ̈k aa pääc, yïn raan kuec piny, ka le jɔl nɔm. Yïn raan cï käŋ määr, ka lɔ bï lɔ gɔ̈ɔ̈r. Ka la ku jɔ ruɔ̈k, ku yï ka bï mïth ke rial alë nhiäkdu, mïth kï ka rial ke thïn ake cin. Ku cï ruɛl tïŋ yï cuɔl ke jam, tɔ̈ thïn ake tɛ̈n na lɔ ka liu ke dhil lɔ cɔ̈k de bï ke bɛ̈ɛ̈r. Ku ruk ke ku jɔ ke lɔ tääu arabia thok, të nɔŋ ke lɔ arabia, ku yï ka bï lɔ ke cök, ka ɣɛ̈th ë wööc thok. Abï yuiir rɔt bï tek ke mïth. Yen, yïn Bishop yïn cuk leec, në lon ca lɔ̈k looi, ee lor ë leec kë tiɛŋkë. Këde lon yic buɔth dhiɔm ë. Ca ruac puɔth ca thök, ke la bïth acï wɔ thöl puɔth. Wɛ̈ɛ̈r tɔ̈ kac baai, awɔ këc kën mïth akëc ku deet yic. Acan ë leth liac path ku dhiëëth, na cï meth adhuk dhuk piny kath, ka luel räth ke tiɔp, räth ke wut tutuuc. Bï tiŋ ë lɔ̈k döŋ lääu cin. Ka tiŋ dït ë jɔl ë luöi ke meth ëtënë në caŋde, ku ruɛlde, ku yï aköl jötde, ku juände bɔ̈, ku akuc ku ke baai. Ku bï thiöök, yïn ë jäl aa nyïïn kaarou, yïn ë jäl aa tiŋ dït, ku yïn ë tiŋ nɔm ke meth, ku yïn ë nyan abïm, cän acïn kë cɔl nyan abïm ëtɛ̈ɛ̈n, na bä kuny ke nyan abïm acï jäl ke jɔ nyuɔɔth weec, ku ler tiɔp, ku ler thukul yic. Ke yïn jɔ döŋ bä ka ke jäl lɔ looi ke mïth looi, ku ke mïth aa rɛ̈th arabia thok, ku ka ruu, ku ka ber bɛ̈n arëët thɛɛn. Kënë ee kë ril yic, ku acï bï cï kɔc cï lɔ tïŋ ka cɔl pɛ̈i kadhetem. Pɛ̈i kadhetem de ril ke mïth, ke ye riɛl bï cï. Haleluya. Yan bï cï bï cï jal tïŋ lɔ bɛ̈n. Dhia lueel walɛ, na cï tik jäl ba, bï kän aban. Kän cï lɔ bɛ̈n ë cin. Ma lec ke kë ɣok yï lɔ̈k an, neem abath, en ë lon ë rɛc ɣok nhïïm ye. Yïn ë puɔ̈u daŋ bä nyan kuc la tïŋ, wala bä wä muth la tïŋ, ku na mïth bï bɛ̈n ë thäidï, ku na mïth bï tɛ̈c ë thäidï, ku na mïth bï lɔ thukul ë thäidï. Acie ke yï päl purtha bä la ɣɔɔk ë thiɔ̈k. Ku acie yï puɔ̈l bä nhom lääu bä luui ke pɛth kɔ̈k, ee lor ë lec. Yen yïn cuk leec yïn Bishop, atak yïn cï nhiëër nyuɔɔth, nhiëër nhiɛɛr ë mïthku, nhiëër nhiɛɛr ë man mïthku, aca nyuɔɔth. Na ye raan de wɛ̈ɛ̈r, yïn cï jam ŋat tïŋ, be cuk jɔt amïth käŋ adɔm ke. Ee kën mɔc ë, kënë de bian jam wek Abraham Kuɔl, ku jɔl a wek diäär mak ke wecin taŋ Bishop. Këdan ë cɔl baai, cï kɔc ke cin mat thïn, kënë na baai. Lakin të pɛ̈l ye kac tök, ke baai aröm ë nyin. Agut pandït tui, luel ke tik yen mathul baai ku mïth ke röm ë nyin. Lakin na cï kɔc ke cin mat thïn, ke baai ke cök ë yeth. Ɣɛn acï puɔ̈u miɛt, ë lon cï Bishop lɔ̈ŋ looi, ku ɣɛn acï puɔ̈u miɛt, ë jam cï Marial Yɔm, cïn wäär yiëc ke jam. Anɔŋ mïth kɔ̈k na luel ayï wën ŋɛk ke bïk, cän yen cï cɔl man, cï dhɔl guɔ̈p. Aŋuɔ bï a cɔl, ë man thïn, na le yï thɛɛr guɔ̈p ke wën yï raan pan ëdɛn, yï ëmɛn ënë, wala yï raan tïŋ ënë. Kënë jɔt en, ku na tïŋ wul en jɔl ë yï wën nyan tɔ̈, ke cï be dɔl cɔk dɔl en ke dhuk ë cin, ja wɛ̈t wun yïn a cɔl man. Aloi rɔt cï rɛk adï. Cï dhɔl guɔ̈p. Yïn Marial Yɔm. Yïn abuk thiëëc, yïn abï bɛ̈ɛ̈r, yïn abï wɛ̈t kɔ̈u wuɔ̈r bï wän. Yïn cï taak ba, aca nyic. Can wok aa taak të dhiëëth wok. Na ku dhiëëth thii, ka la ke jam, ë na kärde. Acï bä bɛ thäk, ë lueel ka yic. Ku na cï jäl abɛ̈n bɛ̈ɛ̈i, bï jäl apiny. Ku jɔl piŋ röl dhiau, ha, ha, ke jam këdiɛ̈, këdiɛ̈, luɔi ke path. Lïïdï, ke tïŋ, acï nhom guɔ määr, thon en athou en. Ke manden ë yic bï looi path. Na kë jam, ya ke jam cï lïïdï miɛt. Cï lïïdï miɛt. Lïïdï. Ë? Yen cï nhom guɔ määr rɛm, ke këde guɔ rɛm den ya bä looi kɔn dɔm ŋɔɔk. Në ke tiŋ na dhiëth, bï dhiëth me thiëëu. Yïn thiäär kɔ̈u. Acie raan cï ŋoot rem, rem jam nhial ye nyic käŋ, ka këde ca tɛɛm aye. Ai, këdun tɛɛm wo yic, lakin na tïŋ këdun cath path, ni jam tök abä bɛ räth thïn. Tök abä bɛ räth thïn, abä jam kuet tërou. Aleluya. Atak ke path arëët. Nyuc col bï la bäl nɔm kɔ̈k cï pɔ̈ɔ̈c, bï nɔm miëth kuɔ. Rɔ̈ɔ̈r wam ɛn kɔ̈k aliu, ku kɔ̈k atɔ̈ tɛ̈n. Abï kë tɔ̈ tɛ̈n jɔl ala laar mïth kuan tɔ̈ tutuuc ka cï käŋ nyic. Ee bï meth käŋ nyic man, ke cï taak ye, ku wun, ke cï taak ye. Ënë kënë ma ɣɛn. Man nyic man cï taak acie nhom määr në taak man. Man nyic wun cï taak acie nhom määr në taak wun. Awek bï rëër wek tɛ̈n, kɔc nyic taak bï yic rou, abï dhuk bï ɣan atuɛny pan. Cam cï wek guɔ bä we yic duut gäi, ku abï gäi në däk wek, në rin ke Bɛ̈ny. Kɔc nɔŋ kë nyickï, abï gäi në däk wek. Ku abï Nhialic la thie bäk pan bä la waar, pan cï döŋ ciëën. Cän man nyic taak, ee kë bï ye aye looi. Ka jɔ piath thïn, piath ë tɔc ku wɛ̈ɛ̈r. Ku jɔku thɔn nɔm ku luel wɔ dhëŋdun, du cɔl athan. Ɣɛn raan a luel ë kanitha aca, aca man a wak kan ë tɔ̈ thïn tɛ̈n. Tɔ̈ thïn akɔlɔ. Jɔl a dhëŋ, du cɔl athan man dhiëë. Du cɔl athan bï kɔ̈ɔ̈c ë töny thar. Atak acï piath amuk nɔm, lëkë thiöök cïn nyan kɔ̈ɔ̈c an ënɔm. Yen cïn ë jɔt. Ku na ye nyan cï nyan ë jal lɔ ku jum, go jal a yök thɔ̈n dan nhiäk an, abï than. Acï ke jɔt bï ke diäk kɔ̈k tɔ̈ tɛ̈n tɔ̈ nyïïr ke ɣeer. Akëc rɔ̈k. Arëër path cï ɣɛɛr an cïn nyandiɛ̈n tɔ̈ ɣeer, ku ma ɣɛɛr tɛ̈n. Acän nyandu cï ɣɔn ë mär käl cak kɔn moc la yɔ̈ɔ̈k. Thänë, kän ë pan ë röör than thïn. Eeŋö cï käl cak rac? Cam thiöök ënë luel wan ë këriëëc bän ka jël diääk, rɛ̈ɛ̈r röör abï ya thiaak, abï ke thiaak ke röör abï dhiëth, bï ke yɔ̈ɔ̈k tɔl, tɔl, tɔl. Abï moc dhiëth, moc cï thiaak. Ku ya cï dhuk nɔm bɛ kuany abï ya bɛ pam dɔc, bɛ ya tɔc wei. Aleluya. Abï thiaak ɣɔn ke kuany bï thiaak nɔŋ dan bï jiëëm, bï nyan jiëëm. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Kän ca cï Nhialic bɛ̈ɛ̈i, cï Nhialic bɛ̈ɛ̈i, ke waar. Aba rɔ̈ɔ̈r kuɔn theer, wek kɔc cï thiaak röör cï puc, wek nyïïr cï puc. Aba la jam ke nyïïr kuɔn, bï nyïïr kuɔn cï röör kɛn ala theer ke ke tuɛny riɛldɛn, ku röör kɛn ke tuɛny kɔ̈k. Ku tuɛny moc, rɛ̈ɛ̈r ye tuɛny moc tëde. Ku tuɛny tik, yï cɔk bä rɔt bä raan degree, wala ye diktor bä dam PhD, kï nɔŋ PhD ku ye tik, bä kë ye luööi muɔny ku ya luööi. Lek thiöök cï piath, cïn man jɔt ku la ɣeer. Në rin ke wun ku wak jɔŋ ril ajëk. Yïn na lën a jɔ bɛ leec, në cï nyiɛc pööc. Akun ënë pööc ë tik nyic, akun cï nyande jɔ tɔc. Cï nyande baai la cieŋ, kë cïn macakël bï lueel ë nyan thiöök jɔt ke bä yiëk kɔc nɔm ë. Bï kaŋ bɛn a thiëëc thok. Ke tiŋ ke cï jɔ nyic, jɔl tiŋ ke në pööc. Cï nyande pɔ̈ɔ̈c. Ku ka thiöök ke ku kuar kɔ̈ɔ̈th, ku lueel, "I love you," kë. Ku cï rɔt lɛc yɔ̈ɔ̈k, "I love you," ka bɔ̈ bï yï kut ɣööc thok, bï ɣööc du tɔŋ thok, ku yïk nyandu kï. Bɛ̈r pɔ̈ɔ̈c be, ku acï bï rɔt bɛ lëu. Pööc nyan cï dït acie rɔt bɛ lëu, nya ye pööc koor ku jäl nhial. Ënë bï naŋ lɛɛc nɔm. Bä pööc ë thäl koor abï töny adar jɔt. Ku pɔ̈ɔ̈c ë lɔ len kaman, yen pïïr bï tiɛl tiɛl abï ala kom kaman dïït. Ku jɔ cök la piny, ke cï cök jɔl la piny agut panë. Yen pɔ̈ɔ̈c ke mïth gɔ̈t wek diäär, ku pɔ̈ɔ̈c ke mïth luɔi, ku ke mïth cä bï gɔ̈t path, ku cï ke thät. Kɔ̈k akuc ë wan Kongo mën tiɛn ë pïïr thïn kuac kuac. Kɔ̈k akuc tiɛn ë dogo, tiɛn ë Korinthoi, Korinthoi tueŋ, Korinthoi de tök, chapter 14, ku cök 1 tënë kuën abën kɔ̈ɔ̈c thïn, wek kɔc ë kuën. Ye kueen ë thoŋ Alɛɛc ke ba yök thïn, kueendan ë thoŋdan ë Muɔnyjäŋ ku ŋɔt ë ba yök. Acïn thoŋ puɔlic, cïn thoŋ cïn Nhialic cak kän, ke thoŋ puɔlic duɔ̈k röt ë dhɔ̈ɔ̈r rɛ̈t. Bäk ya, bäk nyuɔɔth ya lëu. Aleluya. Të nɔŋ yïn nhiëër ke muɔnydu, yïn abï nhiëër ku nyiɛc pɔ̈ɔ̈c. Të nɔŋ yïn nhiëër ke tiɛŋdu, yïn abï nhiëër ke nyiɛc pɔ̈ɔ̈c. Acän tïŋ rial muɔnyde, na wɛ̈t cï manhde looi cï ë man ku jam puɔ̈nduɔ̈n. Puɔ̈nduɔ̈n, të man ë paan, këde puɔ̈nduɔ̈n, ŋa cï lat? Aye raan ë raan ë bï woi, manhde man ku bï yök puɔ̈nduɔ̈n. Acï lɔ, cän yen anhiaar makër, cï Baibol lɛ̈k wok, buk nhiëër abuɔɔr. Ku yen mony nhiaar tiɛŋde, mën kɔc cïn puɔth cï röt riak piny dɔ̈. A kɔc nhiaar röt ka ca tïŋ nyïïn. Kɔc luɔi kuan ka. Bänyda riŋ. Në tïŋ kuan, ku në tïŋ thiëk. Muɔnydu ca jat tïŋ na ka la kuɔc. Kɔc nhiaar röt, acï lëu bï moc ke bɛ̈n ku jam ë wun cï ka rɔt luɔi, ku lëk ke en mandhun ë lɔ jam cï puɔ̈n. Puɔ̈n ca bä la gɔ̈ɔ̈r rat tɛ̈n. Ë ŋa cï lat? Acï gɔɔc ë tiɛŋde, lɔ thök paruai. Ka cï bä gɔ̈ɔ̈r raan kan rëër. Rɔ̈ wär, wär pan wun bä rɔ̈ jɔt ŋɔ̈ɔ̈r ke na puɔ̈u. Ŋɔ̈ɔ̈r bä luui kë cït kënë wääu. Ku pɛ̈l rɛɛc. Na bɛ̈n ë nya yök, ku yök wun yïn rɛ̈ɛ̈r ke cïn moor. Moor ë tiŋ path arëët. Ë wär nyïïn man ëbɛ̈n ku yïn nyïïn wun ë. Jam ma bä tiŋ path, ke wä nɔm ë ye dïk leec. Aman bä rëër bä cïn man. Kɔc ë mïth rac aa wok diäär, ku jɔl aa rɔ̈ɔ̈r kɔn. Ana këdun cï kɛ̈k ke mɔc yïn ë meth jäl lɔ maŋ puɔ̈u, yɔ̈ŋ puɔ̈nduɔ̈n. Ke cï yök puɔ̈ndun, ala luel puɔ̈nduɔ̈n. Kɛ̈n ku kɛ̈n. Okay, thiɛɛn Nhialic pïïr. Lɔ̈ŋku. Në cuk leec ku kën de wëi. Në cuk waar tiɛŋ thɛɛr. Në cuk bɛ̈ɛ̈i cieŋ jöt. Tiɛŋ thɛɛr awɔ cie cam riaŋic. Ku mɛn wac bɛ̈n puɔ̈c yic, buk wac cam riaŋic, cïn Nhialic athiɛɛn. Mïth kuan cï thaar baai ku jöt ke riaŋic kë, cie ke Bɛ̈nydït na liir bï rëër thïn. Ku thiëëc kɔc ke looi ke, ku thiëëc cin ke bï ke ke bï thïn. Ku wo kɔc bï cam ke Bɛ̈nydït, cɔk wo ciem athiɛɛi, cɔk wo ciem pial guɔ̈p, cɔk ye wäl akïm. Na nɔŋ tuɛny tuɛny kuan thii ke tɔ̈ ku cï cäm käm cï thiëëc Bɛ̈nydït, bï tuɛny tuɛny bä nyaai. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Acukren, ku aca leec. Ɣɛn a jɔt Rongai, ku buk cath ke Rongai röt jat nhial, wala Kërthiano, kɔc ke bɔ̈ ke Rongai, jat ke röt nhial. Jat ke röt nhial, kanitha buk we tïŋ. Kan kanitha Rongai, ku abä wä nhial. Ku keek aya buk bɛ̈n, mada bɛ̈n loor, ku mada to welcome ko kanitha Rongai, ku acï bɛ̈n riɛn, ku wo wun miɛ̈thku, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Aljɔk mɔ̈ɔ̈r raan tök ë tïŋ cï rɔt jɔt, ë cɔl Deborah Yɔm Adholkeer. Okay, Deborah Yɔm Adholkeer, abun Rongai ya. Martha Perbol, abun Rongai, ë ler da kanitha yi. Haleluya. Kaka ya abun Rongai, aka bɔ̈ ke ya wën. Fursa cï luel wën ke bï ya raan tök. Sabab can ke nyuɔɔth, can bäk ke tïŋ, ku abï dhuk Rongai bï tök luɔi, ke cï wɔ jɔt piny, ku bɛ̈n. Na kuan juëc ke rɛ̈n wɔ dhïm arëët, ku wɔ de kec bɛ̈n. Ee kë cɔl mada cï bɛ̈n, ku nyandan anuai bï wɔ bɛ jam run abï bɛ bɛ̈n. Acï dït, wa bɔ̈ ku celebration yiro, ku bɛ̈n looi. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Na ca piŋ në Jɔn Mary, wään, Jɔn Yecu, cïn lël bï ya nhial bï, ë man miëth ke, ake ke bï ya nhial. Na dun ke ye bï ye muk. Ke yen kɔc cä ke muɔ̈ɔ̈th arëët, ke cam kɔ̈k. Na wɛl cï kɔc wal cï nyääŋ ciëën. Ɛn cï nyääŋ ciëën, cïn Wek aca loor në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Wek kɛn käänë ke Nhialic ëbɛ̈n, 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 ëbɛ̈n. Wek acuk röt ka loor. Nyin jam an thïn, nyin kanitha dan kɔc bɛ̈n nhial, ë cɔl Santa Mary. Kɔc ke bɔ̈ thïn ke ya, akï abï röt jɔt. Jɔt ke röt mën thïn. Jɔt ke röt, bï ka lɛɛr thïn. Kam kɔc jɔt. Go këlä wa kɔc kanitha ë cɔl Santa Mary. Ke yen ë wac ëbɛ̈n, buk mada, buk bɛ̈n ë loor, në cök loor mama. Ku acï Nhialic leec në kë cïn bɛ̈n ë kan ë kan kɔ̈k, ka kan bï bɛ̈n ë tïŋ ku lɔ bɛ̈n ë kan, në cök loor wok ë. Ke yen ë kanitha dan ë kɔc bɛ̈n bei, rap aka ŋic dït, aka ka cï guɔ luɔk ëmɛn, abï kɔc töŋ thïn. Yïn cï tëëk piny bï la në tëmit. Acï bɛ̈n nhial ke tëmit, ka kɔc cï Nhialic acï bï la. Ana abï lë, yïn abuk bɛ cɔɔl acan bï rap kɛn bï ke bɛ la bɔ̈, cï mi cï Nhialic wo cɔɔl wo cï bɛ̈n man tɛ̈n. Ke Nhialic cï wo tɛk piny. Cï mi dɛ yïn wo diäär kï mɛn, ka wo ka cïn ku lɛt ke wo juëc arëët. Ka wo ka cï bɛ̈n në ɣän ŋic. Ka wo ka cï a bɛ̈n në kanitha. Ke yen rap acï luɔk. Cïn bï lɔ në tëmit, në thaa cï Nhialic bï. Athiɛɛi Nhialic bï. Na ke jɔl lɔn buk thïn wek mɔ̈ckiɛ̈. Në Korintho tueŋ, chapter 12, apam de page 303. Ku nyin 63. Ku lɔ ciëër kɔn në cök 13. Ajam gäm ku ŋa? Ku nhiëër. Atɔ̈ ka ka jam ku këdït arëët ke ë nhiëër. Ku wek märkua, tääu ke röt Nhialic yen, bï ku ŋa bï ku tääu tueŋ. Kɔc cï miɛ̈thkɛn bɛ̈ɛ̈i mɛn ke mïth nyïïr, nyuɔɔth ke wecin nhial, kɔc cï nyiɛɛrkɛn bɛ̈ɛ̈i, ku lɔ̈k ë dɛm nyiɛɛm wä wei. Na kɔc cï jɔ bɛ̈ɛ̈i në miɛ̈thkɛn kedhie, mïth wat ku mïth nyïïr, bɛ̈ɛ̈i ke wecin nyuɔɔth nhial. Anu raan jam ku bä ku la ni ke ŋuan. Kɔc cï nyiɛɛrkɛn bɛ̈ɛ̈i ku la ni. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ke yïn man na jam yïn cä leec. Ke ye tik looi, ye kënë leec arëët. Ana mok thïn ka ku rɛ̈m nïïm, tiɛŋdu, ku jɔl a mok. Acan abɛ̈n ku nhom lɔ jɔl mok ke mɛ̈n. Ku cï ke cï yɔ̈ɔ̈k ëlë, moc. Ku jɔl a mok bɛ̈n bɛ̈n ka ba ya wär, ku lɔ jɔl ke tiɛŋ, jɔl ba ya nïïm. Kë cï mor bɛ la tak. Jɔl de mor ba. Ye rɛ̈k ëmën. Abo, ba bɛ̈n nhial, ba ya nhial. Duku bɛ̈n nhial rɛ̈k ka ŋɛn tiɛŋ. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen, ënë kë thiin wiëc ba lɛ̈k wek märkua tääu, ku bak, ku gɔl, bak gɔl nɔm, ku bak lɔ luɔ̈ɔ̈i Junub Thudan. Ku Nhialic alë bï tääu tueŋ, kë cï bï jam tɛ̈n, aka Nhialic, aka tääu tueŋ, aka Nhialic tääu tueŋ. Ba Nhialic tääu tueŋ, ku jɔl a luɔidu, ke Nhialic ka cïn mär nhom në yïn. Ke kë ye luɔi, kɔŋ nhom mär yïn. Nhialic ë caatdu, kaamdu, ku bï gämdu, ku jɔl a Nhialic. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Na nyök jamda, ku jɔl a jam duɔ̈n ëbɛ̈n, abï guɔ kɔc tɛ̈ɛ̈n në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Wek cak muɔ̈th wedhie wek kɔc cï bɛ̈n bɛ̈ɛ̈i ke köölë në rin ke Bɛ̈nydït. Bishop, ku abun, ku mamada, wek cak muɔ̈th në rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Ya, an, a raan kääc tënë, an, tiŋ ë paan piath. Ku wo juëc nyïïn tɛ̈n këde jak röt daak. Wo kaka wo kɔc paan piath. Wek cuk ke leec, yïn man piath. Yïn cuk looi welcome, welcome back. Ca bɛ̈n ke dhuk Nairobi. Ku wo tɔ̈u tënë Nairobi. Ke ɣɛn, Biaar, ee wën paan. Ku yïn Biaar, ku lɔ kɔ̈ɔ̈c lɛ̈k ku daai, ke raan kääc tënë an, cɔl lɔ kuur, kuur col duɔ̈l. An, ë tiŋ ë cɔl Biar Adöŋ. Ba can të kuc yïn akuɔ̈k. An kääc nyindu, nyindu ni. Paandu wën apiath. Kë ca luɔi pathuɔ̈du, pathuɔ̈du aa piɔ̈ɔ̈th miɛt arëtic. Ke ka mit piɔ̈ɔ̈th, ku wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt. Ca na lec raandu, ku yïn nɔm, ke yïn piɔ̈ɔ̈th miɛt. Kë cï kɔc nyuc ëtënë, ee kë piɛth ca luɔi, ca la luɔi piath. Aca gam, ke cie nyan ë paandun, ee nyan ë Bahr el Ghazal. Lakin acï la bɛ̈ɛ̈i piɔ̈u, ku aca bɛ̈ɛ̈i piɔ̈u. Na ca dhiɛl jamde ca la loor, ka cï la daai apiɛth ë ciɛɛŋdu. Yen nyan, yen adɛm bï rëër kɔc ye kööl ëtɛ̈n. Ku yen wek yïn ca leec, ade raan dɛ̈ ë bɛ̈n nhial, ë la Bahr el Ghazal, ke be bɛ̈n ku jɔt nhial, ke be la rëër cï man cï rëër wën piath apiɛth. Ku yen, ɛn, yïn, wek ca ke leec, wek paanden yï piath. Ka ba jɔl tek, so, ka du bɛ̈n mɛn, Mayen Malum. Shukran, shukran. Bishop, Maketh, Atot, wada ye wok ëbɛ̈n, thank you. Man piath. Mama Agel, Abu Bany. Joseph Maketh Atot, Bishop. Wok ca bap tɔ̈ tɛ̈n akäl. Wok aa puɔ̈th miɛt, ku buk ŋɔ̈ɔ̈th nuɔɔt ɛn piny bol ë pei, yïn bï daai apath. Raan ë ben nhiam cï madam. Man cï lɔ tɛ̈n pɛ̈i dhïc, ke jäl Nairobi tɛ̈n ku lɔ Tanzania. Wën awäc cï lɔ America, ajɔ lɔ ke nyan Tanzania le nhiaar. Ajɔ bɛ̈n baai ëbɛ̈n, ke jɔ lɛ̈k ɣo ɛn ë bä thiëëk. Jɔku lɛ̈k ë bä thiaak. Nɔŋ nyan cä tïŋ tɛ̈n, ai cï nyan muɔny cä tïŋ. Jɔ yï riɛl. Ajɔku raan aa lïïr nyin, ke cï nhom thiɔ̈k. Ala jɔku lueel ke ala buk jäl tïŋ. Ajɔ aa pɛɛi tök ë ruɔɔn, ku jɔ ayuɔ̈p atɔ̈ Nairobi tɛ̈n, yen tɔ̈ America. Jɔ lueel mɛn, ɛn cï jam ke nyan wɛ̈ɛ̈rë, ku nyan wɛ̈ɛ̈rë kë cï lɛ̈k aa nyan yïn lath bä lɔ panda. Ku kɔc kɔ̈k ë kan tïŋ. Wa cie kɔn thok ëbɛ̈n. Yïn ë kaŋ ë baai, bï wä ku mama bï lɔ tïŋ. Jɔ lueel kë yïn bï lɔ. Jal ë cï jäl ɣet, cï jäl ɣet, jal ë ka apath. Jam athii cɔɔl jɔku lɔ. Jäl tɛ̈n lɔ panë ë thaa 8 ku thor, cï tɔ̈ rɔt bei. Abï ke thii ciëëkë, abï kɛ̈k. Aya thaa ka jɔ yök thïn. Ka jal lɔ, jɔku lɔ baai. Ke, ku jɔ loor apɛi. Kek aa kɔc wën cï rɔt cɔk piny. Jɔ loor, jɔ kan tap baai thok, cï kuɛn lɔ̈ŋ, ku jɔ kan yup. Ku jɔ ŋa̱th ɣöt, jɔ thiëëc, ku cath kedï. Ala, jɔ ku thii guɛ̈n kɔ̈k ke ke ben juëc, ku jɔ ku kac, ku jɔ ku la tɛ̈n. Jɔ ku, jɔ piny baai, ku jɔ nyuc. Ku rɔt jɔ thiëëc, ku ciɛɛŋ dhok, jɔ ku laar. Ɛn, ku la bɛ̈n. Associations. Kɔc aa bɛ̈n bas të nɔŋ wën kuc wör ku nɔŋ wën. Të tïŋ këde kööl ye wok ca bɛ̈n. Lakin tiën kööl, okay, tiën kööl woi baai, ku ka cie tïŋ. Ya lɛ̈k wek të lam bɛ̈n, ku abï kɔc luui ëtök. Ku ee tik bɛ̈n. I think, we campaign. Awek paan. Dhaman cï thök, kɛn, yen ke luɛl kan kënë, të le dhaman bɛ̈n, kɛn bï wo yök, bɛ̈n Monday, kɛn atök ka ye cɔl mɛn. Ke kɔc cï röt cath kä, mɛn lɛ̈k, mama, ɛn guɔ̈r thiëëc. Salam alaikum. Bishop, mama, mama, jɔl a bun tëde ëbɛ̈n, jɔl a mät cien, cien lɛ̈k yen ëbɛ̈n ke nhïïm, jɔl a mät cien mät nhïïm päl ke cien lɛ̈k yen. David in the Bor, Bor Bor de tɔŋ. Bale ya lɔ tɔŋ me nyanda. Can cieŋ, cieŋ nyanda, nyanda cieŋ, can mama de luɔi kati. Kënë, can ë dan luɔi, lɔ tɔŋ. Kënë rou kë juëc bɛ lɛ̈k wek ruaacda kï. Ku wek, paande në nyanda. Can kënë abï cɔl ruaacda, ruac cieŋ kën wek bï wɔɔk. Can diäk acï cieŋ tɔŋ wɔɔk ku jɔl a Tuic. Tɛ̈ bï kueen ka thiöŋ, thiöŋ ɣɔn yic. Kan ë lueel lɔ, ke we paan ë mïïr. That you wek mïïr path, ku yuec ka diäär path. Bäk pan Aram wël. Can yer kuak, ka bɛ̈n acïn. Kënë cuɔt yïn bï pan wël. Can wä lɔ nyïïr, ku nyïïr, nyïïr acï ka thiaak according to the name cï ke cak. Cï nyan ku cak, not expected bï thiaak rëër. Ku rin cïk nya, cïk nya tɛɛn, adï nya cak thïn, kënë de ye thiaak thïn. Cï rin puɔth cɔl piath. Dɛ ba ya lɛ̈k yïn cï bä kal, jɛ nyan du luel protocol. Jɛ lɔŋ piath diɛ̈ mɛn. Ku dhaman luel protocol. De dhaman ë ɣɔn thiɛɛk yic. So dhaman kën, can accident bɛ looi. So, guɔ cɔl piath. Can bɛ piath. So, ke ya lɛ̈k we, ku dï, the secretary cɔk abɔ̈. Në wɛ̈t, ku bɛ nhial, jɔl kɔc aa theek, ku ba nyiɛc aa cieŋ. Yen kë bï wo tɛ̈n ëbɛ̈n. Wën cï ba luɔ̈ŋ lueel, ke këdäŋ de kë, gal lɔ yen jam. Këdan cuk kol somewhere anyic en. Ku wek youth, ku jɔl a wo bɛ̈n kë jɔl ku looi, jam Lake State. Të pɛ̈th bï ya, jam raan number one. Lueel rin tueny. Rin jam ke Lake pɛ̈th. So Lake pɛ̈th, ke bɛ̈nyda Lake tɔ̈ tɛ̈n, ku jɔl a diäär akon Bor, ku jɔl a bäny counties. Lake ku kë cɔl Lake pɛ̈th. So, am kɔc tɛ̈n, juac alec bɛ̈n wɔ cï bɛ̈n, Nhialic bï tɔ̈ ke we. Wek märkua, de kɔc yɔ̈k gup, ku jɔl a diäär thïn, jɔ lɔ ba jɔk nhial, ku thank you so much. Raan bï bɛ̈n, Daniel Chieng, 1 minute. Aca ke muɔ̈th, la guur ku tɔ̈ wek kɔ̈th. Aca ke muɔ̈th rin Nhialic. Ba jɔ bɛ bɛ̈n ala, wek abun cï wïc tɛ̈ɛ̈n ëbɛ̈n, cieŋ käke, ku jɔl a märkuɔ, ku nyiɛɛr käcië, ku jɔl a wa märcië, ku bäny ë ke muk, community, wek aca ke muɔ̈th rin Nhialic. Ɛn acïn wël juëc ke thïn ba ke lueel, wël cïn thïn ba ke lueel, alɛ, thïn ban ke lueel thïn. Can kë cï wok bɛ̈n tɛ̈n, ë buk Nhialic buk leec, ë ke pɛɛr, ke cï ke looi. Can wok ba rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n Kampala. Man bï cï ba cï keny, bï ɣet tëmec, acï la rëër kuɔt, ku acï mïthke lɔ yök, ku acï lɔ dhuɔ̈k, bɛ̈n rɔ̈m wok puɔth. Path bï wok Nhialic, wok dhuɔ̈k alɛɛc, ku bïk pɛ̈n dɛ̈ ba looi në wok. Alɛɛc dɛ̈ ke rou, man raan, yïn kïn na kuɔc raan dït, ke ka ya mit puɔ̈th. Na ca bɛ dït, ba bɛ raan dït, ba ya mit puɔ̈th nhiɛɛr. Agut aköl ben cï bɛ lɔ thiaak, ɣɔɔr moc, aköl ben lɔ thiik. Ke yen ya, Nhialic acuk ba dhuɔ̈k alɛɛc, nyan looi ke tëdan ë wok ka kuɔɔr wuɔɔc thïn. Kë nɔŋ en kë la tëër, ke yïn acï ka path looi. Miëë wek ke tïŋ ka path jɔl röt looi ka la, këriëëc bä la lɛ̈k lany lany cï kaŋ. Ee luɔi ŋa kën, ee luɔi wäda bicip, ku jɔl a mada, ku cie ke meth nhiɛɛr bɛ̈ɛ̈i nhial thïn, ë cï nhiɛɛr puɔ̈u ë cie bɛ̈ɛ̈i ëkööl. Yen, Nhialic abï tɔ̈ ke wek. Wek aca good example, aca nyuɔ̈th baai. Raan dɔ̈ nɔŋ man de tën bï jam, yen a wek bï yen lɔ kën a thok. Bï ya theek kɛ, cï bï yen man theek. Example kënë, wek aca ke leec, Nhialic abï tɔ̈ ke wek. Ka yen, alɛɛc acïn ka juëc wën ke lueel thïn. Bï kɔc ke puɔth dhɛɛr, ku raan cï luui këpath, bï ya lueel an, tuɔt këpath thok, cän bï kɔc kɔ̈k tïŋ. Kë bï ka cï thök, aa wek mät kuɔ. Nyïïr atɔ̈ ke wek, wek aa mät kuɔn nyïïr. Lakin wïïr ke nyïïr kuɔ, wok, some of us, wën ë nyan atɔ̈ tɛ̈n, wën ë nyan kääc atɔ̈ tɛ̈n, gat the boyfriend ë paat, ku raan ruääi ke ye cïï riɔ̈c, nyan cïn kënë lëu bï luɔi, ka cï lëu bï la riɔ̈c kɔc bɛ̈n, kë cie riɔ̈c nɛ̈ɛ̈r, ku cie riɔ̈c wën malën, acan cï ruääi këda. Wä mïth ë dan yï raan ruääi ke ye tök. Ku kɔc ka cï ruääi ke, alëu boyfriend paat ka daai, wën nɛ̈ɛ̈r, wën nyan ke, wën malën. So, kakë acie käk culture kuɔ. Yen, ë ŋɛk mande, ɣɔn man wämëër, kakë aa käk këdï. Na yïn tïŋ ka yï looi ka cï ka ë rɔt mäth yï. Ka bɛ̈ɛ̈r ke. Ku na ye ke tïŋ bä, ka lɔ tueŋ. Ku na le ke tueŋ ke, ka generation dɛ, ka bï tɛ̈m makï raan tuɔt, na ciëën tɛ̈n. Ku wok, wok aa jɔl a tueŋ tɛ̈n ka wo cï looi ka path. Ka lëu bï ya path. Yen ke good example, yen ke lööm, të nɔŋ kɔc kuan ke cï dït, wo ka ya luui, wo ka cï tham ya kɔc juëc, aa kɔc lïc kek apïïr. Yen kënë, message aye wek mät kuɔ. Can ba wëët, ba looi. Ku cuk röt. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Jɔk fellowship. Märcien ka bun, ke cï bɛ̈n, ke jɔl gai, ke kasi, jɔl a dɔl ku, ra bä ke muɔ̈th, ku jɔl a bäny ke communities, and then ke, jɔl a bäny ke counties ke dia, ba ca wo muɔ̈th, wada, Bishop, family, Mama Helen. Wok tueŋ, ariɛl kek aba lueel, në cɔl Nyan Buɔt, Buɔt Marin Abalut, Nyan Rumbek, Nyan Rumbek East. Cïn athiak cïn aba lueel ya, tïŋ Rumbek East, në ke cɔl Marial Bol Dɔŋ Bɛ̈ny. Le bɛ̈n mama dië, tɛ̈ bä bï Bor ku tueec ë bï deet, an ke man nyan first class. I'm so proud of you. Mama dië, you can introduce now when kɔc kuc ë. Mama Rebecca, kuany jël kuc. Sorry, mama dië. Ca bɔ̈ tïŋ, cïn a jal tïŋ. Tïŋ dït an proud. Yen, nyan Bor, nyan Tuec. Cï thiaak cï ya Bahr el Ghazal. Pan de cï bï mïth tïŋ cï wek e tïŋ. Cï diɔp thïn cï mïth ke dhiëëth, ba cï bɛ̈n nhial. So proud of her. Yuɔn Mathiaŋ atɔ̈ tɛ̈n. Manyar. Adiɛɛr Sila tɔ̈ tënë. Advisor. La bɛ̈n tɛ̈n bäny culture tɔ̈ tënë ya, abun kuɔn. Helena. Helena Diŋ Macar. Jɔl a Yar Malual kan. Jɔl a bäny tënë culture. Ee, wa tɔ̈ tɛ̈n wa akuma. Ya, ku buk bɛ̈n, ku buk bä wek cï, ku buk kac ke, ku ka bɛ̈n thok. Yen ee kënë miɛt puɔ̈u, cän bä wek wek ku tɔ̈ tɛ̈n. Yen akël an cï wek we yök, ku bɛ̈n bɔ̈ na cï buk kɔc ë tɛ̈n akan. Yen mama Helena, ku cuk leec, ku cï wek cɔɔl. Ba cï bɛ̈n, buk wek bɛ̈n support. Kënë alɛɛc, bɛ̈n cï mother la dhuk, or Queen Mother, ke wok puɔ̈th miɛt cï bɛ̈ny kuɔn bɔ̈, ku jɔ kac ku lëu, nɛ̈ŋ thïn ka kuɔn bɔ̈. Jɔ ya number 2, dït, Martha, amɔ̈k cï dït, cï kuɛn kɔc dït yic. So, wek ku cɔl kuac, nɔŋ Muɔnyjäŋ. Amɔ̈k cï kuac ë cä rɛ̈n dït, cï mat nyïïr piɛth yic. So, bï nyic akäl, na nɔŋ en nyin bï tɔ̈ baai, pan mama da Helena, mama da Helena. So, wek wäthii, të wek cath abakasi tɛ̈n, akë cath wek daai wa. Tak wek nyin piny. Baai cieŋ. Wok acï naŋ arusa, wok mat wek kɔ̈k kan aragɔl, anyï puɔth ë kɔc loor, bï ka dhiɔl tuk. So, yïn Patrick, bï kɔc kɔ̈k jɔ bɛ̈n akuc cï thaŋ wät, cï bɛ̈n bï cä. Cï fursa nɔŋ wok. So, yïn ba yïn ku gok jam class girl, ba ke ga awal tik. Tik number 1. Cï ku bï a second. Kënë ee kënë miɛt puɔ̈u. Ku wok wek wek invite wek, wati, ba ŋiɛc cä la bä. Cï puɔth cï lɔ guiir ëkä. Lake State, aban jam thïn, Lake State. Wïc ku bɔ̈ yic mat. Because twenty of us in Bahr el Ghazal. Ë ke la cath na run karou tënë ku le, tënë ku le bɛ̈n tɛ̈n. So na cï la dhuk na wɔ wïc ke bäk ŋiɛc looi, bäk guiir ëpath. Na tïŋ, mac ku yic wek wäthii. Mashakil juëc, difference juëc, jɔku ke piŋ tëduɔ̈n. Ku wek ë looi. Wok abï diäär abuk bɛ̈n nhial, we have leaders. Diäär abuk ke bɛ̈ɛ̈i, ku abï ya bäny Lake State. So, kërɛɛc jɔ thɔ̈n duɔ̈n, ë tik aba bɛ̈n nhial, bï ya bäny Lake State. And you know, the luɛɛl adë kɛ acie luɛɛl, acie threat, but a promise. I'll bring a leader, ku bï la kɔc nhial. Ke bäny Lake State. Buk jam ë tïŋ bï wek. Bäk tïŋ kueer rok. Gari lo. Ë tëde? Yes. Na kë riɛl wok, ke we cɔk röt piny. Because wok acï röt buk röt ta luɔi të bï ya kɔ̈k. Nɔŋ yic mashakil yic. Diäär dït. Wek aa leec ku ke rëër rëër wek Nairobi tɛ̈n, it's helpful. Lak wo bɛ disappointed ke wek bäny ë lɔŋdan ë diäär kek kɔ̈k. Ka juëc aa loi röt nɔm baai kɔ̈k. Ku wïc bäk a tɔ̈ rɔu. Bäk wo aa nɛ̈k, bäk wo aa jai. Bäk wo aa nyuɔ̈th ë cieŋ bɛ̈ɛ̈i thïn. Ku të muk mïth thïn. Cause diäär thii acï nhïm riääk. Ku acï nhïm riääk laŋ ciɛɛŋ. Ku acï nhïm riääk laŋ määth. Määth ë cuk kuc. Ciɛɛŋ baai cuk kuc. Kënë ë wok puɔth diäär. Na cï we daar wek kɔc dït, ku luɛɛl ka bï wäär yic jɔl la wɛ̈ɛ̈t, acï buk lëu. Nɔŋ ka ril yic, atɔ̈ thïn, ka wën cï ke lëu ku piny. So please, aku wo bɛ cɔɔl zamandɛ, ku bɛ̈n ku jääm. Acie cuɔl yic, acie lɔ liöök, abï wɛ̈ɛ̈t cuɔl yic ka läŋ lɔ̈ɔ̈k. Ka cï bɛ raan wëët, because mɔnh ku cï wuɔc ë caal tëde tök, ba yɔ̈ɔ̈k kan ayiëndɛ. Ku na ye baai lom dala, ku lɔ ku kueer ë tɛ̈ɛ̈u wek kɔc ka dï kɔc cï jam, ku bɛ diäär yök fursa aliɛm, because nïm rɔt tɛ̈n ëbɛ̈n anɔŋ thok mɛt, anɔŋ thok kënë bï lueel. So duɔ̈kkë fursa ë jam, të ye wok yök në käŋ yiic, akɔɔr yök fursa aya. Can bï kɔc kɔ̈k ke bɛ ram muɔc 35% dan ë cï buk a päl wei. Cam nyïïn wek that a leaders kek aye yök fursa ke bɛ̈i, lakin diäär kɔ̈k atɔ̈ piny tënë, and they cïn title, lakin anɔŋ wɛ̈t puɔth lëu bï lueel, ke ku wën ye kɔc tueŋ. Ku wën ca lëu ba lueel ënɔn, në meeting dɛ̈ lueel, diäär kɔ̈k atɔ̈ piny tënë. So akë fursa tek ku akë wec ë that diäär atɔ̈ around. Leadership diäär atɔ̈. Ku kɔc kɔ̈k lëu bïk aa leaders tomorrow atɔ̈ piny. We want to bring our girls near bïk aa leaders of tomorrow. Aca kal ëtök. Because society dan jam ke tik bas. Na wa ku gɔl a piŋ wa lueel. Ë raan ë cï thiëëc nɔŋ kɔc cï yök ke yï kueer tënë ke jal a cï raan cï rɔm ke ya. Raan ke tik path ë cï wok rɔm cä lic thïn. So tik ë raan, duɔ̈kkë lueel tik ë cï raan. Akɔɔr yiëk time. Buk wek a respect ya. Yen abï kɔc tɛ̈n, buk a ca ke lec, Nhialic bɛ̈n. Yen, path arëët, thank you, good boy. A wek aa gääu, na ye kɔc jɔ bɛ̈n aka ka wek jam. So, ënɔɔnë bɛ̈n kɔc bï ye gɔmɛn. Ke mɛn, ke raan bɛ yek 1 minute 10, Col Majak, lɔŋ de Ramiɔl. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Acï bï mɔ̈u diɛɛr ë Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Madam Bishop, jɔl a mama, jɔl a mama, jɔl a cï riɛl, jɔl a bun, bä diɛɛr acï bï mɔ̈u Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Yen, dhaman kënë cï lɔ, na bɛ̈ɛ̈r bɛ̈ɛ̈r mɔ̈u jal kɔc wën tɛ̈n, kääc ë kë ram. Wala në cï tɔ̈ tɔ̈ në bɛ̈ɛ̈r, I was not confessed in the jam. Ku cä bɛ̈n jam, ke kë thiin koor në bɛ lɛ̈k wek. Kë ye cɔl määth. Acan määth cï wada bï cïk cïk määth. Cï man miɛt ke, man wä lɛ̈k kë thiin koor. Da baai, kë nyic ŋa kë määth ke, da kanitha yic, kë nyic ŋa määth ke, da tënë luɔi, kë nyic ŋa määth ke. Yen anɔŋ raan tɔ̈ ë king, ë cɔl Melik. Yen anɔŋ luaŋde, luaŋde tɔ̈ baai ke. Ana ɣɔn, ke cɔl Melik mɛn, ë määth jiëëk të dhëŋ rëlic. Ku të dɛn ke bäny ya. So na ɣɔn köl tök, go tɔŋ go rɔt jɔt. Tɔŋ acï bɛ̈n, can Melik ɣɔn ë bɛ̈ny ŋäär tɔŋ. Na nɔŋ tɔŋ bɔ̈, ke en bɛ̈ny ë ŋäär. Na ɣɔn la tɔŋ bɛ̈n, ke en tiɛŋde tɔ̈, tiɛŋde dhëŋ rëlic. Ku luaak ë tɔ̈, nɔŋ luaŋden tɔ̈ baai ke. So, go rɔt wak, go jɔ cɔl, ku jɔ lɔ atiɛŋ kan cï tuɔŋ ŋö ŋöt, cï riɛl ŋö ŋöt ku tɔŋ. Jɔ lueel tïŋ kan tɔ̈ tënë. Yen an bï lɔ tɔŋ. Na la tɔŋ, tik cɔk lɔ rëër röör nïn kadiäk. Na lɔ rëër röör nïn kadiäk, tɛk ɛn cï lɔ nɔ̈k. So, ku jɔ lɔ ye bï lɔ ɣɔm thuk. Tɛ̈ na wën, go röör Melik go jɔ jɔɔr ka jɔ de kɔ̈k jɔ jɔɔr, tiɛŋ jɔŋ ku de wala jɔ wak. Na wën, luɔny dhël cï tën 30 minutes. Ke raan lok tïŋ abɔ̈ lok kat, lok bɛ̈n ë cök, aluaŋden wën. Na tïŋ ë kɔ̈k, ku tïŋ kat arëët, ku bɔ̈ kat arëët, go rɔt gɔl yen, go raan tïŋ kat, go kɔ̈ɔ̈c. Na tïŋ, go raan go lɔ bɛ̈n, go luel bɛ̈ny, go luel wä, ku dan wën cï nyaaŋ, ke cïn dan, ke cïn dan wën. Go bɛ̈ny lɛ̈k ke wɛ̈t mɔ̈k kë cï yɔ̈ɔ̈k wën, na cä naŋ yïn ke diäk. Ke yïn ë lëu ba jɔ lɔ lueth thok, ku lɔ yiɛ̈n dï. Go lueel muk kan ɣɔn acïn. Go rɔt bɛ̈ny. Go rɔt ciɛɛn, can tɔŋ cï nɔm bä riääk. Goku jɔl bɛ̈n lɛ̈k yïn, yïn acie mäth. Ye yïn mäth dhiël path, bï cïk lɔ tïŋ, lok cïn wën cï ke lɛ̈k yïn, bïn ke tɔ̈. Kë gɔl lueel ë kënë, ciɛɛŋ cï wada bï cïk cï ke cieŋ, ke man mïth ka cï cieŋ, ke man dït arëët, ku ë gɔl rɔt ye man. So, ye wok ŋɔ̈ɔ̈th ke bï muk thïn kënë, bï ke tɔ̈ cï bï tɔ̈ ke cï man ëmɛnë. Ku kɔc tɔ̈ wedhie, na nɔŋ raan dun ë tïŋ, cän cï luɛl wën ke wat tïŋ. Na nɔŋ raan mäth dun ë tïŋ, ku ke tïŋ ë raan cï wek puɔ̈l mat. So, kɔc ke acï puɔ̈l mat arëët, wën cï ke tɔ̈ ku cït ëmɛn, cï ke thaŋ tek yic, ke wo Nhialic le wo leec kënë, kënë ku ba yɛth thïn. Ana le bɛ̈n ye kënë akäl, amät cïn tëtɛ̈n ke alɛɛc ke, cän wɛ̈ɛ̈c cï Nhialic ke muk röt yic. Ku acï nyuc piny në dhiëth, dhiëth man de, bï dhiëth, ku jɔ bɛ̈n kuɛk wëi tuɔɔŋ yic, yen ë naŋ nïn, ë naŋ ruɔ̈n 75. Na cï naŋ ruɔ̈n 75, ke lɔ kuur nɔm, ku dan ɣɔn ë cɔl kuur, be riöp la yuɛc, të cïn riöp dhɔn, au të cïn wuök ke riöp ke päl, të cï ke bɛ cök ke ril apath, ku be la dhuk bei. Dhuŋ ë la dhuk bei, ku bɛ bä naŋ 75 years again. So, run ke ka ye ku ke kuc të den en yeth thïn. Na cɔk bäk nyɔl tök, wala ya ke gup tök nowhere, ke ya ŋɔ̈ɔ̈th Nhialic pan nhial ku dhil tɔ̈ wek, ku bäk tɔ̈ wek la wën, ke we wo guide, ku bäk a tɔ̈ wek. So, kɛn ë kë bä lɛ̈k wek, ku Nhialic tɔ̈ wek, ku shukran wek. Yen, raan bï bɛ̈n tɛ̈n mɛn ë kuma cï lɔ dï, ku bï gis. Yen Makɔl, cï yï 1 minute. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Shabab, ku jɔl a bɛ̈nydan Akɔm Bol, ku jɔl a diäär, ku jɔl a abun, wada Bishop, Mama Helena, Rebecca, rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ɣɛn ë cɔl Mary Ɣɛn Makɔl, ɣɛn ë tiŋ Cuɛc, ɣɛn ë tiŋ Rumbek East. Ɣɛn acï puɔ̈u miɛt arëët, ɣɛn acï miɛt miɛt. Na ŋa ye jël, ya cï yɔ̈ɔ̈k aa ye jël. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ka kaŋ jam, jam kaŋ miɛt. Jam ya. Wan na wong bï ku cïn ɣet, ku wan cïn namba. 10 sana, në ye jam mor. Mor ë yɔ̈ɔ̈k madhin. Ye të le yïn bä la yäk. Ke yïn, ke la riääk yïn cï bɛ̈n. Na nɔŋ jam athïn ë kuany nɔm yïn ë lueel, wek diäär, jam ke nyïïn. Wok aa jam ke nyïïn kua, wal wok jam ke nyïïn kua, kum thiëëu. Nyïïr anɔŋ kɔc jam ke la kum. Wok aa ye cɔl old fashion ke wok. Lueel rin kuɔn thɛɛr, wɛ̈ɛ̈r ke rin thɛɛr, lakin rin thiɔ̈k, acï ben raan rin thiɔ̈k. Lakin anɔŋ different thing. Lanu yïn të cï ŋär cä pan ku ciɛŋ thïn, kën të bï mathu, kën të bï lɔ bɛ wɛ̈ɛ̈r thïn. Ku wan ë cɔl määth ë wär thïn, cïn kë dhöŋ kë määth. Bɛ̈ny Akɔm Bol, right, lueth. Cän määth akuɔ̈c. Wok acï ya yök cän ku ka cï naŋ dhaman. Cän na dun ka thïn ya dï ke cä riɛl. Lakin acie dhuruf in sɔɔt. Mɛn, bɛ̈ny Lake State abï jɔ bɛ̈n. Atu minute jɔ lɔ bï than table of ten. Thank you, Andy. Yen kïn dhaman kïn acï lɔ. Ba ju support. Jɔl a man alɛna. Mama la jur. Ko bu wun ban. jɔl a bäny communities ke tɔ̈. Mät kua, amɛth ke ciɛ̈t, nyïïr ke ciɛ̈t, wek aca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Kan jël wël ya yen ka ba cuɔt yic jam röt cï pɛr ajam diäk. Këdäŋ de lɛc kaŋ la thïn arëët, yen ë thiëŋda, në thiëŋdan, cï kän looi, cï mat ajɔt abï yäth de piny dak ɣer. Ku bɛ lɔ dhuɔ̈k ciëën të puɔl guɔ̈p. Yen raan, ee ku leec arëëtic, ee ku lɔ bï Nhialic jak kɔ̈k ë. Ku bï këde cï youth, yïn Nhialic bɛ yiëth en, ku bï yen bï a luɔ̈k apath lɔ wän. Alɛɛc de rou, ala nɔŋ wäda, Joseph Akër Ator, në kë cïn wo cɔɔl, cam buk bɛ̈n, buk puɔth bɛ̈n miɛt kekë ye. Të kɔc yen looi këlä, ku tɛk. Ade ku nyic yen lon në raan ë luui kedï. Lakin ë kë cïn wo cɔɔl tɛ̈n, në cï wok raan nyic, en mony piath, buk nyic raan luui kedï. Kënë alɛɛc de thïn yïn wäda, ku ye kuc nhiaar cam muk thïn lon cït kënë. Yen wän, pandan baai tun, ke wun pa ŋuɛ̈n. Cïn nya bï nya jɔt bï gam, bï la gam bï tɛ̈n. Ee lööm ënë raan ë yï kë nyiɛc luui path. Awuc cɔŋ man wut tueŋ ye man wä bï la thiëëk tëde. Ka luel de bï raan nya bï meth nyaai baai tɛ̈n, bï mär nyaai baai tɛ̈n, ku lɔ jäl tëde. Ayï lööm en jök ke le thiëëk ke le ke luel tëde ke kac bä wä. Ku mɛn bï la tëde mɛn, ke wo kï ke jɔ jɔt mɛn, ku yäth të mec në kɔc Jɔŋlei. Gam cïn gam, kɔc jɔ wɛl cï jam ë jɔl ë ca nyɔŋ dhaman. Yïn ë ke nyɔŋ. Yïn cï kɔc daai bɛ̈n ë, adï we cï jam wedhie. Ke yen, ke yen mɛn, ë dhiɔm cï lɔ pan nyinde në jäl bɛ̈n, wo jäl bɛ̈n lɛ̈k. Wek ke piny. Wek a, na jɔ ke gam, ke bï jɔl a yiëk. Ke ye, ke ya bï kɔn lɔ jam, jɔ ke gam, bï raan bä tɛ̈n tɛ̈n. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Wada bï cï Mama Rebecca, ku kedhie, wäthii, ku diäär thii, ku nyïïr thii, wek aca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Yen, piny cïn ë tïc cuɔl. Ku ë path awën, ba jɔ bɛ cuɔt ke ku määth ke bɛ tɔ bei, ku mɛn ë cïn pande bɛ cuɔt. Raan adhuk alɛɛc, ë wada bï cïk. Kɛn diäär acï röör ë kë tïŋ. Ku cɔk tïŋ bï moc ë ya ke jal cuɔt, ku jam ë ke moc ë ya ke nyandiɛ̈. Ka luel na ca nɔm jɔ bɛ bɛ̈r bïn jɔ looi. Ke yen, ë wada bï cïk, ënë Pataria, cï piath ku ŋäth tënë. Ke yen alɛɛc ëbɛ̈n, ke ŋɔl ë wadi cï bɛ̈n. Mada, Mary Awar ba bɛ̈n. Bär tɛ̈n cï bär ë tïŋ. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Kë yan mada, kë yan ë cɔl, wek kɔc ke Rumbek ëbɛ̈n, ku kɔc ke Leek, piath Peter ë kucku, ku kuc wo. Rɛn ë nyic ee kï. Ɛn ee bɛ̈n, ku ɛn ee keny, ku dhuɔ̈k baai. Na lɔku bɛ̈n, ku jɔ dhul ëtɛ̈ɛ̈n, ku jɔl Peter jɔ bɛ̈n, ku jɔ jam ɛn ë gɔ̈ɔ̈r ë tik, go Mary yɔ̈ɔ̈k, na gɔ̈ɔ̈r ë tik, lɔɔr pan Bishop Joseph Maker. Wo Mary, wo ka rɔ̈m kanitha yic Mugumo. Lakin lɛn cï wo kaŋ nyuc buk naŋ ke luel buk röt, yï piathdiɛ̈ ku rɛɛcdiɛ̈, buk ŋic röt akuɔ̈c. Goku wun miëthke, goku cɔɔl, go Go jam cï ɣɛn ë tɔ̈ Juba. Goku lueel Naman Garaŋ, go jam ke tɔ̈ tɛ̈n. Goku lueel ɣok ka we guöörkun ë lɔ̈ŋ yic. Go lueel, tiääpku abï tääu ke we tënë. Na cï Mary cï bɛ̈n akäl, ka kälde akäl ba leec ë kɔc nyïïn, ku wek kɔc cï ŋeer. Cän ciɛɛŋ, yïn ee cieŋ ke raan, lakin yïn raan ciɛɛŋ, ye yïn ee rɔt jɔ kuc ciɛɛŋ ë kadï. Piathdiɛ̈, cï kɔc kedhie acï nyuɔ̈th aa në Mary, ka yök yɛn ɛn anhiɛɛr baai ëbɛ̈n. Na bï në kackië, kɔc ke cï gam aa mïth kedhie, ku acï lɔ tëde, ku ciɛɛŋ akëc cï lɔ puɔ̈l. Yï kë cɔl atek thok, ku kän ë Bor, ku kän ë Tuic, ku kän ë Duk, aliu ke ke. Na le we piath acïŋ uniform kɛn ëbɛ̈n, na le lueel ke ka Bor ke ka cï raan kal dɛn. Cie kë path arëët, ba naŋ diäär dït dït ka. Ee yen, ade raan cï Nhialic thiëëc, ɛn anɔŋ diäär dït karou, ku röör dït karou baai. Mathiaŋ mɛrɛt. Kan ë mony dït wäär. Kan jɔ. Ku mony dït dɛ̈ cï jäl ania. Kan ë ya thiɛɛi, Athiɛɛi Nhialic. Yen wek aca lec apɛi, wek kɔc cï guëër. Nhialic ke wek, ye dït cak nyuɔ̈th ɣok. Cïn cï wok riɔp, Bɛ̈nydït Yecu Kërtho në wok riɔp, ŋɛk wei. Wok wun pïïr, na wok cï dɔ̈ɔ̈r piath, wek bɛ̈n wël, wek aca leec. Cïn Kala. Ee ka cïn amana? Kala. Ye raan lueel la, wɛ̈ɛ̈t nyaandu. Ye raan dɛ̈t, raan dɛ̈t tɛ̈ lɔ, tɔŋ piny, le wɛ̈ɛ̈t nyaandu. Wɛ̈ɛ̈t nyaandu. Wɛ̈ɛ̈t nyaandu. Amin. Ye lueel la, na wïc nyan cï wɛ̈ɛ̈t. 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 Jam a wël bï piŋ, cam bï lɔ bä bï lɔ. Dhaman yar cï la, mërɛ cï ke juëc lueel. Lakin kɔc kɔ̈k lueel, yam raan lök, yam raan lök cɔɔl ciëën, yam lueel wël aa thok. Ee lueel, acie thok ke wël, le cï nɔm cï lueel yen. Yan kë lek baai. Amin. Ka ɣɛn, abï kɔc tɛ̈n, ku abï röt jɔt yam röör. Bï puɔ̈n nhïïm piny. Bɛ̈nydït na lɛc, yɛn du piny ë thaa, awundu Bishop Maker, yan kë madamde, yan mony nyande, aye ka cɔɔl, yan ye kööl. Nyan awundu, ku ca nyuɔɔth yan pɛth cïk looi, mïn thiic bɛ̈n yam akek dɔɔc, wunden, ku në manden, ku në nyanden, yɔn jam nyanden, yɔn ja kuatden ëbɛ̈n, yan atääu piny cïn Bɛ̈nydït, abï ka pɛth cïn ke yan ke aa looi, cam buk rac cɔɔl, aka buk ben lɛ̈k wël. Ya ku nyuɔ̈th ku ciɛɛŋ, yan ë dhuk lɛc në kɔc bɛ̈n ë ɣɔn waai, acï bɛ̈n ë Bɛ̈nydït yan ke thoŋ de Junub. Nyaai tiɛɛl në weyiic, ya nyaai tek thok, ya nyaai ke bï liɛɛr, nyaai man ë röt, liɛm yïn ë thaa. Yan alë kërac ke tɔ̈ kënë ɣook, kën ye kööl Bɛ̈nydït yan cï mony nyan aya cï nyuɔɔth. në ye, acït man bï aka ɣeer, ku man cï lɔ thïn. Ku wunden kɔc ka bï cɔɔl ye kööl yan bï lɛc ben gam, ken Bɛ̈nydït lɛc cïn athiëc yan bï athiɛɛi wei ye kɔ̈r riëëc. Yïn thiëëc ye thaar, yaŋ la dɛk de piny, yaŋ wɔ dɛk në dɔɔr, yaŋ në pial gup, yaŋ lok baai kɔc yiic në dɔɔr, në pial gup, yaŋ ku miɛt de puɔ̈u, yan anhiaar rial, yaŋ bï nyuak bï guëër, yaŋ wek yiic, yan bï ben leec, yan bï ben puɔɔc, ku bä dhal ka buk kan yïn, riɛldu Nhialic Jiŋdu rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Thiëëc de Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Thiëëc de Yecu Kërtho. Dɔ̈ɔ̈r wën ë ŋɛk cä lɔ, ku dɔ̈ɔ̈r kɔc cä ke lɔ̈k jin wën, ku ŋa kɔc cä bɛ̈n lɔ̈k jin wën, Nhialic kɔc cä thiëëc. Yïn kaar Nhialic ba jiëŋ wën, wëi jɔk dhiëëth akɔ̈ri. Yïn kaar Nhialic ba jiëŋ wɔ yïn. Ye tɔ̈ wën të ya tɔ̈ thïn ëbɛ̈n, ye cath wën të ya lɔ thïn ëbɛ̈n. Ya gël rïïr ku bï jɔŋ nyin ya liɛɛr, cɔk ɛn cä tɔ̈ në nhuɔɔmdu yic athɛɛr run de wëi ciɛ yïn Yecu Kërtho. Ë cä lueel yïn Nhialic de wëi, ku na wëi raan de piɔ̈u wëi, tëde rɛɛc ye looi, ë ke tiɛɛp ë luɔk bï pïïr, tiɛɛp ye yïn kɔɔr, cï man ë thɔn de lɛc en piɔ̈u kɔɔr. Ka ye piɔ̈u në ɣa Nhialic de wëi ku luɛk tiɛɛp ye, të cɔk ɛn rɛɛc cï manë. Nhialic diɛ̈ ɛn raan rac päl kärɛc, tuɔɔn në yï nɔm ë bɛ̈ɛ̈r ciëën ke ɛn cï ka ke ye piny nɔm nhiaac. Bɛ̈nydït ɛn cï luɔi de piɔ̈ndu ye lëu ë luɔi, wën de Nhialic ɛn cï cath ye lëu akɛɛth ku ye Yecu Bɛ̈nydït ye piɔ̈u kany në ɛn. Cɔk ɛn cä tɔ̈ në nhuɔɔmdu yic athɛɛr run de wëi ciɛ yïn Yecu Kërtho. Ë cä lueel yïn Nhialic de wëi, ku na wëi raan de piɔ̈u wëi, tëde rɛɛc ye looi, ë ke tiɛɛp ë luɔk bï pïïr, tiɛɛp ye yïn kɔɔr, cï man ë thɔn de lɛc en piɔ̈u kɔɔr. Ka ye piɔ̈u në ɣa Nhialic de wëi ku luɛk tiɛɛp ye, të cɔk ɛn rɛɛc cï manë. Ɛn kuc rɔt në lɔ̈ŋden bɔ̈ ku Yecu ɛn ye raan rac, ɛn cï thuk ke lëu në kuëny agendu thok Bɛ̈nydït Yecu piŋ cöötdiɛ. Cï man nɔn cï cɔɔr ë cɔl Philip, go kony abï nyin ke yök, ɣɔn cïn ë cɔl Yecu wën de David, go piɔ̈u kany në yen, ku cɔɔr bɛ̈n ku lëu dhöl ë Bɛ̈nydït ye. Cɔk ɛn cä tɔ̈ në nhuɔɔmdu yic athɛɛr run de wëi ciɛ yïn Yecu Kërtho. Ë cä lueel yïn Nhialic de wëi, ku na wëi raan de piɔ̈u wëi, tëde rɛɛc ye looi, ë ke tiɛɛp ë luɔk bï pïïr, tiɛɛp ye yïn kɔɔr, cï man ë thɔn de lɛc en piɔ̈u kɔɔr. Ka ye piɔ̈u në ɣa Nhialic de wëi ku luɛk tiɛɛp ye, të cɔk ɛn rɛɛc cï manë. Jɔl kärɛc cä puɔl, pal ɛn acï wɛ̈ɛ̈c ciëën, të cɔk ke kut ë Nhialic dië, war thiäŋ rɛɛc ye yic, ɣɔn acɔ ye them kony ɛn kärɛc ke piny nɔm, Bɛ̈ny de wëi ciɛ, yïn cï kɔc ku ye nyaaŋ wei, ku ka cï panɔmdu bï kän ya wään. Cɔk ɛn cä tɔ̈ në nhuɔɔmdu yic athɛɛr run de wëi ciɛ yïn Yecu Kërtho. Ë cä lueel yïn Nhialic de wëi, ku na wëi raan de piɔ̈u wëi, tëde rɛɛc ye looi, ë ke tiɛɛp ë luɔk bï pïïr, tiɛɛp ye yïn kɔɔr, cï man ë thɔn de lɛc en piɔ̈u kɔɔr. Ka ye piɔ̈u në ɣa Nhialic de wëi ku luɛk tiɛɛp ye, të cɔk ɛn rɛɛc cï manë. Yïn Nhialic pïïr, yïn Yecu Kërtho, yïn cal Bɛ̈ny ba piŋ röl, Nhialic rïtdu ciɛɛŋ de wëi ciɛ, an gam rɛɛc yen yïn nɔm Bɛ̈nydït ye. Yïn jɔt ka dhal ɛn kedhie, yïn jɔt anuaandiɛ Bɛ̈ny, agut rɛɛc tɔ̈ në apiɔ̈u ba wuɔɔc wei. Cɔk ɛn cä tɔ̈ në nhuɔɔmdu yic athɛɛr run de wëi ciɛ yïn Yecu Kërtho. Ë cä lueel yïn Nhialic de wëi, ku na wëi raan de piɔ̈u wëi, tëde rɛɛc ye looi, ë ke tiɛɛp ë luɔk bï pïïr, tiɛɛp ye yïn kɔɔr, cï man ë raan de le yen piu kɔɔr. Ka ye piɔ̈u nu a Nhialic de wëi ku luek piɛth, të cɔk ɛn rɛɛc cï manë. Yïn kɔc ku kony de tɔ̈ kën aduɔɔtic, yïn cï Daniel kony na dhum de kɔɔric. Ku kony yï Cedrek Abednego Micɛl, në manydït abëën ke yic dhorou. Man ye ke rin ku cɔl në luɔt, go kony në riɛl Nhialic de nhial abï melik nyic man tɔ̈ yïn wek ke. Yen ke cɔk yen ke rɔt tï ba nuan ku thiɛɛp awɔi wei nɔŋ ɛn Bɛ̈nydït ye. Cɔk ɛn cä tɔ̈ në nuɔm biic athɛɛr run de wei cie yïn Yecu Kërtho. Ë cä lueel yïn Nhialic de wei, ku na wëi raan de piɔ̈u wei, tëde rɛɛc ye looi, në ke tiɛɛp ë luɔk bï pïïr, tiɛɛp ye yïn kɔɔr, cï man ë thɔn de le yen piu kɔɔr. Ka ye piɔ̈u nu a Nhialic de wei ku luek piɛth piɛth, të cɔk ɛn rɛɛc cï manë. Yïn ca lec yïn Nhialic de wei, në ke yïn kok në ɣa, yen ka ya dɔn ye piny ënɔm, ku acie piath ya luɔi yïn, ee ka jun de piɔ̈u, yïn ye piɔ̈u kany raan niɔp, cït man tääu ɛn, cök adu cin Bɛ̈ny, ku ba piɔ̈n ye ba waak wën rɛɛc, ku ba jany yïn ɛn piɔ̈u, yïn diäŋ bï yïn Nhialic ye. Cɔk ɛn cä tɔ̈ në nuɔm biic athɛɛr run de wei cie yïn Yecu Kërtho. Ë cä lueel yïn Nhialic de wei, ku na wëi raan de piɔ̈u wei, tëde rɛɛc ye looi, ë ke tiɛɛp ë luɔk bï pïïr, tiɛɛp ye yïn kɔɔr, cï man ë thɔn de le yen piu kɔɔr. Ka ye piɔ̈u nu a Nhialic de wei ku luek piɛth piɛth, të cɔk ɛn rɛɛc cï manë.